Tajak-tajak geutanyoe tajak, taayôn tapak sinoe lam donya. Taduek-taduek geutanyoe taduek, bèk sampoe gabuek tataubat hana. Beudôh-beudôh mari tabeudôh, watèe suboh bèk lé lam tika. Taseumbayang, beudôh taseumbayang, bèk gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawa, wahé cut kak, rangkaho neujak ibadat beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak, dalam tanoh cak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh cak, nyan igoe pirak hana lé guna. Intan berlian, gunong deungon gli, moto BMW, pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto biku, kapai ngon jalo tinggai seumua. Moto mu ngon moto buso, ubena moto sinoe lam donya. Moto-moto, ubena moto, hana tapuwoe u alam baqa. Maté-maté geutanyoe maté, Tuhan neupeucre nyawöng ngon tuboh. Ban ka maté, hana arti lé, péng bak BPD umong lampôh. Taék u glé teungku taya ka igoe, piléh nyang kreueh-kreueh keu goe kawé. Hana guna cantik teuga beuhe deungon ceubeue, keu seuneulheueh geutanyoe maté. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Lôn peugah mak riwayat jameun, pernah saboh seukutika watée masa Nabiullah Musa. Na sidroe keuluwarga, na saboh keuluwarga antara peurumoh deungon binoe, antara lakoe deungon peurumoh. Saboh rumoh nyoe mak ayah tuan peumulia, yoh masa Nabiullah Musa, ureuëng nyang geumeuudeb yoh masa Nabi Musa nyoe mak ureuëng jih cukôp gasien. Dubna gasien teungku, hana lagée gasien ureuëng gampông disinoe. Gasien-gasien tanyoe uroe nyoe mak na peupajoh singoh uroe. Gasien-gasien geutanyoe ayah na peue tapajoh, na pat tatinggai, na peue tapakék. Tapi gasien ureuëng yoh masa Nabiullah Musa nyoe bék ilée tapeugah keu lusa, meukeusingoh mak kadang hana peue neupajoh. Sehingga lé ureuëng gasien nyoe peuneukheun bak lakoe neuh, "Wahai lakoe lôn, wahai cut abang, tanyoe treb that ka tameuudeb lam keuadaan gasien. Tanyoe treb that ka tameuudeb lam keuadaan hana hareuta. Tanyoe treb that ka tameuudeb lam keuadaan hana sampoereuna. Neuci meudoá sigoe bak Allah, neuci yue lakée sigoe bak Nabi Allah Musa. Geuh nyan ureuëng nyang toe ngon Allah, geuh nyan sidroe nabi. Neujak bak Nabi Allah Musa, neujak lam lakée sigoe bak Allah, neujak meudoá sigoe bak Allah, supaya geutanyoe beutarumpok kaya, supaya geutanyoe beutateumé rasa kaya, sebagaimana kaya-kaya awak nyoe uroe nyoe. Nyang uroe nyoe awak nyoe kaya, iéh lam rumoh mewah, iéh lam moto lagak, diéh lam rumoh meuasé. Geutanyoe hawa teutit neuci lakée sigoe bak Nabi Allah Musa, neujak meudoá sigoe bak Allah. Beureukat doá Nabi Allah Musa, insya Allah neukabulkan lé Allah. Sehingga beudôh lakoe nyoe mak, beudôh lakoe nyoe ayah, neujak bak Nabi Allah Musa, neujak meungadu bak Nabi Allah Musa. Duhai Nabi Allah Musa, neumeudoá sigoe bak Allah kamoe beukaya. Cukôp hawa lôn beukaya lagée awak nyoe kaya uroe nyoe. Kiban kaya awak nyoe uroe nyoe, sibuleuen peuet goe pesta i gampông, peuet boh model bajée uroe nyoe ipakék. Uroe nyoe awak nyoe ipajoh peue nyang hawa, iéh peue nyang galak, iduek peue nyang pat teumpat. Lôn hawa that, wahai Nabi Allah Musa, beuneubi kaya lé Allah. Adak jeuet beuneubi kaya lé Allah, bék treb that hari, sithon mantong neumeulakée siat bak Allah. Sehingga deungon beureukat nyan mak ayah tuan peumulia, Nabi Allah Musa neumeulakée bak Allah. Lheueh neumeulakée lé Nabi Allah Musa bak Allah, "Ya Allah, neubi ya Allah hamba Droeneuh nyoe, umat lôn nyang teungoh dimeuudeb nyoe, nyang uroe nyoe dia merasakan kemiskinan, dia tidak punya harta. Dimeulakée bak lôn ya Allah, dimohon bak Droeneuh ya Allah, yue meugadée bak Droeneuh ya Allah, beuneubi kaya siat ya Allah. Sithon mantong ya Allah, hawa that ureuëng gasien nyoe kiban cara beugeurumpok kaya." Tinggai lheueh geumeudoá Nabi Allah Musa, ya. Lheueh geumeudoa Nabi Allah Musa mak, laju bagah-bagah hana treb keumudian, ureuëng gasien bunoe lam sikleb mata mak kaya. Meunan lheueh neuwoe daripada rumoh Nabi Allah Musa, trok keudeh u rumoh bak neukalon di rumoh, peue mantong nyang na i rumoh bandum ka jeuet keu méuh. Neukalon pingan, pingan ka jeuet keu méuh. Neukalon mari, mari ka jeuet keu méuh. Neukalon peue mantong nyang na lam rumoh bandum beurubah meunjadi eumas. Lalu keumudian syukur geuhnyan luar biasa. Kheun lé peurumoh bak lakoe, "Bang, ka geubri kaya tanyoe lé Allah, Bang. Lam sikleb mata tanyoe neubri kaya lé Allah. Nyoe tanyoe neubri kaya lé Allah, Bang, sithon. Beuteuingat neuh, Bang, sebagaimana tanyoe tayue meulakée bak Nabi Allah Musa, beugeubri kaya keu geutanyoe sithon mantong. Maka, Bang, nyoe kaya neubri lé Allah sithon, pergunakan dan pakailah pada tempat yang diperintahkan kepada Allah." Lalu kemudian kheun lé peurumoh bak lakoe, "Leusoe leuôt lé lakoe. Gét meunyoe meunan, Dek, maka meunyoe hareuta nyoe neubri lé Allah sithon keu geutanyoe, maka beucarông-carông tanyoe pakék. Beucarông-carông tanyoe pergunakan, karena eunteuk neucok pulang lé Allah." Sehingga watée saát nyan, sapeue pakat, sapeue kheun antara peurumoh ngon lakoe, sehingga ubena hareuta nyang ka neubri lé Allah, tiep uroe mak neumeuseudeukah. Tiep uroe neujak jok bak teumpat-teumpat nyang dibutuhkan. Na hareuta neujok lé Allah, pat nyang teungoh dipeureulée, aneuëk gasien, aneuëk fakir, aneuëk yatim. Ubena teumpat-teumpat nyang dibutuhkan. Bak seumeujid nyang teungoh dipeureulée keramik, bak masjid nyang teungoh dipeureulée keu bata, bak dayah nyang teungoh geupeureulée tanoh tambak. Sehingga beudôh lé ureuëng gasien nyang bunoe nyang ka jeuet keu kaya, geujak sumbang ubena hareuta. Lalu apa mak nyang teujadi? Seumaken siuroe, seumaken geusumbang hareuta. Seumaken siuroe, seumaken geupeuhabéh hareuta. Tapi pada hakikatnya, seumaken geupeuhabéh hareuta, seumaken meutamah-tamah laju-laju. Singkat cerita mak tuan peugah, bak uroe keuneuk-keuneuk trok sithon timang bak thon nyang teurakhir, atau timang bak uroe nyang teurakhir. Dalam sithon, 360 uroe. Nyoe peue kon? Oh, sithon 360. Meunan trok bak uroe 359, geuhnyan mantong lam keuadaan kaya. Tapi kheun lé peurumoh bak lakoe, "Bang, tanyoe mantong kaya teuh, Bang. Malah hareuta tanyoe maken meutamah, Bang." Lalu kemudian neucok laju-laju lom pat nyang na peureulée, ho nyang dibutuhkan, sabe-sabe geusumbang hareuta, sehingga timang bak uroe nyang teurakhir, timang paih bak uroe nyang keusithon, hareuta geuhnyan mantong lagée sot. Hareuta geuhnyan hana meukureueng, sehingga meutamah, meutamah, meutamah. Sampai an wafeuet neuh, sampai an meuninggai neuh, neupeugah lam riwayat, geuhnyan lam keuadaan sabe-sabe kaya. Inti lôn keuneuk peugah putra, ternyata jauh-jauh hari meunyoe tanyoe ingin bersyukur di ateueh nikmat Allah, beuyakin mak tuan peumulia, hareuta nyang neujok lé Allah, nikmat nyang neujok lé Allah, meunyoe tatem syukur berterima kasih, seumaken neutamah-tamah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban saré geutanyoe puwoe keu pangkuan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka neuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam nyang peunoh deungon ilmu peungeutahuan agama. Nyang mana oleh beliau nyang ka neuba geutanyoe dari alam nyang tidak tahu ke mana arah geutanyoe meuhadap. Alhamdulillah, dengan perjuangan baginda Rasulullah, geutanyoe ka tateupeue ho nyang meusti geutanyoe meuhadap. Geutanyoe ka tateupeue soe nyang meusti geutanyoe seumbah, yakni Allah Azza wa Jalla. Kemudian lom seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban saré geutanyoe puwoe kepada segenap para sahabat beliau sekalian, nyang mana lé sahabat Rasulullah nyang ka seiring bahu seayur langkah bak neuperjuangkan agama Allah, rela aneuk neuh jeuet keu yatim, rela peurumoh neuh jeuet keu janda, bahkan rela nyawa meulayang di ujong peudang bak neupeutegakkan kalimatul haq, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kemudian, takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan, terutama sekali kepada al-muhtaramun al-mukarram, gurée geutanyoe bersama selaku pucuk pimpinan dayah, wabil khusus kepada Abati beserta keluarganya, senantiasa tameulakée tameugadée bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, Neubi Allah keu gurée kamoe, neubi Allah keu abati kamoe, beupanyang umu, beuseuhat badan, beuseuhat pikeran, beusabe-sabe ék geuba kamoe, beusabe-sabe ék geubimbing kamoe, beusabe-sabe ék beugeutem hu kamoe bak saboh jalan, nyang jalan nyan hana meunuju ho laén, meulainkan tumboh u dalam syeuruga Jannatun Naim. Kemudian, penghormatan takzim juga kepada segenap gurée-gurée ulôn tuan nyang na di sinoe, baik nyan selaku pimpinan dayah, pimpinan pesantren, pimpinan balai pengajian, pimpinan-pimpinan majelis taklim nyang na di gampông sinoe maupun nyang na di sekitar nyoe. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong kepada Teungku Imum Masjid, kepada Teungku Imum Meunasah, wabil khusus kepada Teungku Imum nyang na di gampông geutanyoe nyoe. Penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong juga ulôn tuan ucapkan kepada pucok pimpinan gampông, Teungku Keuchik. Juga penghormatan takzim, penghormatan lôn tuan kepada perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na di gampông nyoe. Penghormatan juga ulôn tuan ucapkan kepada segenap para gurée-gurée nyang seumeubeuet uroe dan seumeubeuet malam, nyang senantiasa neumeureuôh reuah, neumeuilah daya bak neupeucarông aneuëk bansa. Kemudian juga penghormatan takzim kepada ketua panitia, segenap para panitia, segenap para pemuda nyang na di gampông nyoe, nyang antusiasnya aneuëk muda, antusiasnya para santri, antusiasnya para panitia, sehingga terlaksana acara nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong dari luwa ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada segenap para tentera-tentera Allah, para santriwan, santriwati nyang masih bernaung di dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Kemudian juga penghormatan takzim kepada santri-santri jamé-jamé nyang ka trok teuka, nyang mungkin hana ulôn tuan sebutkan namanya satu persatu. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada teungku protokol nyang ka lheueh neuprotokoli ulôn tuan untuk neuyue ék sinak watée, untuk neuyue dang di hadapan droe malam nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada teungku po son deungon wab na son geuh nyan malam nyoe, sehingga suara ulôn tuan tumboh sampai trok keudeh u luwa. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada seluruh undangan Allah, kaum ma nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia nyang ka berhadir pada teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Ka abéh mak penghormatan? Ka abéh ayah? Nyoe nyang tinggai ulôn tuan lakée meu'ah. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Nyang ilikot, mak. Watée lôn hôi neuseuôt bék meuhi that tahôi ureuëng klo. Mak. Ka siap mak deungoe dakwah? Bubek lé nyoe nyang ka trok teuka keunoe malam nyoe, nyang ka teuduek-duek di hadapan lôn tuan keuneuk teumanyong. Peue teuma mak tujuan neujak keunoe malam nyoe? Peue teuma tujuan jak keunoe malam nyoe? Beutôi tujuan neujak neujak deungoe dakwah? Hana tujuan laén. Karena malam nyoe mak tuan lakée meu'ah, teungku dakwah malam nyoe hana nyang lagée tanyoe reuncanakan. Iteubayang idon teungku dakwah malam nyoe sang keu lé teungku thot. Rupa jih malam nyoe nyang trok teuka keunoe teungku nyang pernah trok 3 thon atau leubeh kureueng 2 thon nyang ka u likot. Teunyata teungku thot malam nyoe hadir lom teuka keunoe mak. Nyoe lôn yakin droeneuh malam nyoe pasti hana meukeunong ie mata, hana paih bak até, hana paih bak ôn punyueng. Karena teungku nyang dakwah malam nyoe, nyoe teungku thot. Lôn yakin malam nyoe mak, lôn yakin malam nyoe ayah. Abati beserta keluarga, abati beserta para wali santri dan para santri sinoe. Yakin lôn sang malam nyoe geuundang teungku lôn tuan malam nyoe, nyoe disebabkan mungkin hana teungku laén. Ha? Oh, kon nyan. Lôn tanyong bak Abati watée neutelepon lôn tuan, "Hai Abati, peue hana teungku laén droeneuh, lôn saja neutelepon, lôn saja neuyue jak?" Lôn kheun lôn bak Abati, "Hai Abati, meunyoe meunan, bah lôn jok teungku laén mantong." Neuseuôt lé Abati, "Bék teungku, droeneuh lom ilakée lé awak nyoe. Droeneuh lom geuyue jak lé ureuëng nyoe, maka lôn cok keusimpulan watée neuseuôt lé Abati lagée meunan, teunyata ureuëng nyoe geuyue jak lôn, lôn keunoe kon kareuna lagak lôn peugah haba, kon kareuna carông lôn bak lôn meucakap, tapi yakin lôn kareuna keutampanan dan keumanisan nyang na bak ulôn tuan. Hai meunyoe kon ganteng Teungku Dakwah pane ék taeu ilée. Tapi kareuna Teungku Dakwah ganteng, mameh, teuta-eu lagée awak Arab. Maka harôh taundang lom sigoe teuk. Nyoe peue kon? Alhamdulillah. Maka mak ayah ya ulôn tuan peumulia nyoe malam nyoe. Lôn tuan seubeuna jih nyoe keunoe lagée lôn tuan jak bak keuluwarga droe cit. Lom pih nyoe ka lôn gisa lom keunoe. Ilôn na tamse lagée sang lam até lôn lagée-lagée sang na reuncana keuneuk woe biet-biet sang keunoe. Hai meunoe maksud, kareuna lôn tuan ka lheueh baroesa lôn jak sigoe nyoe geuyue jak lom keunoe. Peue ilée keuneuk meuikat lôn isinoe takiban nyoe? Hah? Kan meunyoe teukeudi taikat ka keu malam nyoe aju taikat Teungku bék lé geuwoe keudéh u Matang kiban. Jeuet. Oh, bék lé mak lôn tanyong bak droe nyoe ka im kah nyang dara-dara, mak. I droeneuh mak na meuri galak meunyoe teukeudi nyoe meulintée. Halo? Meuteunyoe meulintée neuh na meuri galak ni lé. Galak. Ikah dara meunyoe teukeudi nyoe linto keu kiban na meuhi meudot-dot keu? Oh ya Allah, meunyoe teukeudi biet si meudot-dot, meunyoe seandai jih Teungku jak lakée keunoe, kira-kira padub jeulamé aneuk dara sinoe? Pak padub? Tik padub? Oh, 20. Oh, uroe nyoe jeulamé simanyam 7 juta sangka nyoe. Simanyam 7 juta, 10 manyam 70 juta, 20 manyam 140 juta. Berarti pasaran dara sinoe padub manyam nyoe? 20. Kaci beudôh keunoe dara keuneuk kiban hi keu 20. 20, hai. Ijeuet peugah 20, 140 juta tabloe leumo lhée boh moto tronton meurumpok. Ladôm cukôp brok-brok akai aneuk uroe nyoe, tapi nyang hireuen lôn uroe nyoe, mak tuan lakée mak nyoe gohlom lé dakwah, dakwah poh 2 tu lé. Hai sabab bak biasa, hai, neudu, neudu, hai, ni awak urusan. Hai bèk lé, lôn peugah meunoe, uroe nyoe nyang brok akai seubeuna jih keu aneuk dara. Aneuk dara kok gok-gok akai, malah ladôm aneuk dara kai meuturi ngon teungku si ka jeuet dua ai. Nyang han jeuet bak soe? Bak mak ai. Nyan neuh. Ladôm na teungku geujak u rumoh atau geujak geutanyong bak i dara, meuseu contoh i dayah sinoe. Meuseu teungku nyan meuhajat geukeuneuk meunikah, geukheun bak i dara, "Dek, teungku reuncana keuneuk jak lakée gata, taci tanyong bak mak padub jeulamé kira-kira lôn ba." Iteuôt lé aneuk dara, geupeugah lé mak, "Bang," geupeugah lé mak teungku kan, "lôn jeulamé hana suah meuhai-meuhai that. 20 manyam mantong teungku nyan hana sia soe kama." 20 manyam hana sia soe kama. Geuseuôt teungku, meunyoe 20 manyam hana sia soe kama, ka peutamong ma keu lam kama mangat na soe. Iteuôt lé aneuk dara aluh, "Abang, kok brok akai ni droeneuh bang sampoe até lagée nyan jak kheun keu mak lôn. Ilôn na cit brok akai, ma kah meuakai geutan." 20 manyam keu lagée teukira ju keu lagée taceukak ureueng agam. 20 manyam uroe nyoe mak teuh tameukawen ngon aneuk dara ladôm ka jeuet lah meuteuk teukeudi lagak. Lheueh tari ibeuet i dayah, oke lah. Nyoe ladôm hi lagée hi moto tank. Teuh tajak u rumoh kadang ladôm tuan lakée meu'ah, kadang na cadar, ipakek cadar takheun tanyoe teungku. Nyoe ka lôn jak lakée aneuk droeneuh mak. Berarti uroe nyoe lôn meuhajat lôn keuneuk meunikah ngon aneuk droen. Sigohlom lôn meunikah, leubeh ilée awai lôn keuneuk kalon kiban wajah hi aneuk droen. Keubeutulan ipakek cadar, meunan iploh cadar. Heh. Teuga dara mah ék tajok ka thèe. Maka mak ayah tuan peumulia, tuan lakée meu'ah adak jeuet mak pulom nyoe pasaran meuh ka cukôp meuhai. Neusayang keu awak nyoe bacut bèk brat-brat that. Uroe nyoe tuan lakée meu'ah, meunyoe reutak nyoe hi aneuk dara, 2 manyam sang ka cocok. Hai 2 manyam uroe nyoe, 2 manyam uroe nyoe, 2 manyam uroe nyoe sama bandeng 10 manyam lam thon 2000 baroesa. Lam 2015 nyan ka cocok. Uroe nyoe 2 manyam, paleng teuga 5 manyam ka cocok. Bék lé tajak peutamah, 10 manyam lagée ai awai. Bék lé, kana yum méuh ka cukôp meuhai, mak ayah tuan peumulia. Keupeue ka keunan panyang aju-aju teuleubeh hana leupah tawoe teuh. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia gita, bacut lôn keuneuk peugah putra, malam nyoe tanyoe tahadir semata-mata nyang pertama tujuan takeuneuk mita ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala, dan selanjutnya tahadir keunoe malam nyoe takeuneuk peurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe bék lé, malam nyoe mantong maulud geutanyoe. Ka abéh kali hana lé mak seubeuna droe. Tapi tanyoe Aceh luar biasa, nyoe tameudoa, lôn teungoh lôn meudoa, sabe lôn meudoa bak Allah. Putra Teungku neumeudoa, adak jeuet beuna ureueng Aceh ukeue geupeugét maulud, geupeugét khauri maulud lam buleuen puasa. Beubék habéh-habéh maulud lam sithon maulud sabe-sabe, luar biasa. Lôn keuneuk peugah putra, antusias geutanyoe ureueng Aceh ternyata benar-benar cinta kepada Nabi. Walau ka i luwa buleuen, teutap tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beuklam lôn tuan dakwah di Lhokseumawe, Hagu Barat Laut. Idéh geupeugét acara maulid cit, tapi bak spanduk meutuléh dua boh, memperingati maulid dan menyambut bulan Rajab. Maka malam nyoe mak ayah tuan peumulia, mungkin-mungkin teuk kadang lôn peugét sebagai cuplikan bacut-bacut tepat mantong antara maulid dengan uroe Isra wal Mi'raj atau kelebihan daripada bulan Rajab. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, antusias geutanyoe ureueng Aceh, antusias geutanyoe luar biasa mak, tameureuoh reuah, tameuilah laya bak demi tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Sehingga geutanyoe malam nyoe mak walau ka i luwa garéh, tapi teutap seunantiasa antusias tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Sidub noe cinta tanyoe keu Nabi. Padahai tanyoe jiôh ka ngon Nabi, ayah. Tanyoe jiôh ka ngon Nabi mak. Dub na jiôh Teungku, 1400 thon nyang ka u likot, nyan dub jiôh tanyoe ka ngon Nabi. Adak pih uroe nyoe mak. Adak pih uroe nyoe ayah. Seandainya Nabi mantong na neuh, seandainya Rasul mantong udeb neuh, tanyoe teutap jiôh cit mak. Tanyoe teutap jiôh cit ayah ngon Nabi. Dub na jiôh Teungku, meunyoe tajak ngon peusawat mak, leubeh kureueng, kureueng leubeh 9 jeuem barô trok u rumoh Nabi. 9 jeuem trok bak bandara, dari bandara leubeh kureueng, kureueng leubeh 1 jeuem keudeh u rumoh Nabi, barô troh teuka. Artinya, 10 jeuem tanyoe tempuh perjalanan untuk tajak meurumpok Rasulullah. Man meunyoe seandai jih sidub nan jiôh, kiban takeuneuk buktikan bahwa tanyoe cinta keu Nabi? Hana meusti, walau tanyoe jiôh deungon Rasulullah, walau jarak nyang begitu jauh deungon Nabi, tapi tanyoe juga bisa tabuktikan rasa cinta Rasul, cinta keu Nabi, deungon tanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi, deungon cara tanyoe tatem seubut-seubut nama Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe ayah, malam nyoe mak, secara hana neusangka-sangka, secara hana neuduga-duga, nyoe malam nyoe bak teumpat geutanyoe, bak dayah geutanyoe malam nyoe, na sidroe jamé Allah nyang cukup mulia. Jamé malam nyoe mak hana taundang, tapi gobnyan hadir. Soe Teungku jamé paleng mulia malam nyoe? Kon Danramil, kon Kapolsek, kon Teungku Camat, kon Teungku dakwah. Soe cit Teungku malam nyoe jamé nyang cukup mulia nyang ka hadir keunoe bak teungoh-teungoh geutanyoe malam nyoe? Na kheueh arwah daripada Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe ayah, malam nyoe mak, secara hana neusangka-sangka, secara hana neuduga-duga, malam nyoe na Nabi di teungoh geutanyoe. Peubuet mak Rasulullah neujak keunoe malam nyoe? Peubuet mak Nabi keunoe malam nyoe? Hana tujuan laén melainkan Rasulullah neujak neujak kalon geutanyoe hamba, neujak neujak kalon geutanyoe umat. Toh ureueng nyang malam nyoe dijak beutôi kareuna Allah? Toh ureueng nyang malam nyoe ijak beutôi kareuna Nabi? Sehingga Rasulullah malam nyoe mak neukalon leumah nyata deungon mata ulée. Cuman tanyoe sagai han deuh takalon Rasulullah. Tanyoe sagai malam nyoe han deuh takalon Nabi. Seungkira malam nyoe ayah tanyoe deuh takalon Rasulullah, seungkira geutanyoe malam nyoe deuh takalon Nabi, lôn yakin mak ayah tuan peumulia, tanyoe malam nyoe tameusunoh-sunoh, tameurumpok ngon Rasulullah. Bandum tanyoe malam nyoe tameusunoh-sunoh, tameurumpok ngon Nabi. Bék lôn peugah Nabi. Mak, bék ilée lôn peugah Nabi, meuteue contoh. Nyoe teungoh tapeugah haba lagée meunoe, tiba-tiba trok Abu Paya Pasi. Tiba-tiba trok Abu Paya Pasi, nyan lôn yakin. Nyang tuha-tuha, nyang dara-dara, nyang manyak-manyak, bandum beudôh dong. Ka nyan Teungku. Lheueh beudôh dong, jak mumat jaroe ngon Abu Paya Pasi, ke tinggi-tinggi nyoe teupeunggu. Dan ilôn pih hana kujak peudong trép lé, teutap kupeuduek miet-miet inoe ateueh meja, lôn jak meurumpok mak ngon Abu Paya Pasi. Artinya apa? Begitu antusias cinta tanyoe keu alim ulama. Nyan hidup meunyoe teukeudi trok ulama, meunyoe paki mak ayah tuan peumulia. Malam nyoe Rasulullah nyang na i teungoh geutanyoe, deuh takalon ngon mata ulée, pasti geutanyoe tameusunoh-sunoh, tajak meurumpok ngon Rasulullah, tajak mintu bak bahô Nabi, tajak mintu bak jaroe Rasul, seraya takheun bak Nabi Muhammad, seraya takheun bak Rasulullah, "Duhai baginda Rasul, duhai baginda Nabi, nyoe kamoe nyang na i bagoe, wahai ya Rasulullah. Nyoe kamoe hamba daripada Allah, umat daripada Droen, ya Rasulullah. Beuneuturi kamoe, ya Rasulullah. Nyoe lôn, i Ramulah nyang na i gampông bagoe. Teungoh, ya Rasulullah, lôn peureulée syeufaat Droen. Teungoh, ya Rasulullah, lôn peureulée peurtolongan Droen. Maka uroe nyoe lôn peuturi droe lôn bak Droen, ya Rasulullah. Nyoe kamoe hamba Allah, nyoe kamoe umat Droen, ya Rasulullah." Watée saát Rasulullah mak meunyoe teukeudi deuh takalon ngon mata ulée. Namun malam nyoe walau tanyoe han deuh takalon Rasulullah, malam nyoe mak ayah tuan peumulia, Nabi Muhammad neujak ngon dua droe malaikat Allah. Seraya neukheun lé Nabi bak dua droe malaikat Allah, "Duhai malaikat Allah, tulông sigoe pareksa lé gata ureuëng nyang ka troh teuka malam nyoe, syiek putéh tuha muda, nyang gasien, nyang kaya, nyang putéh, nyang itam, nyang tumbon, nyang pijuet, nyang paneuk, nyang panyang." Bandum neupareksa mak lé malaikat. Óh lheueh neupareksa lé Rasulullah, neukheun mak, neupareksa lé malaikat, neukheun lé Rasulullah, "Wahai malaikat Allah, tulông sigoe bagah-bagah lé gata óh lheueh tapareksa awak nyoe, tatuléh nan awak nyoe." Beudôh dua droe malaikat Allah mak neutuléh nama-nama geutanyoe. Óh lheueh neutuléh nama-nama geutanyoe, laju bagah-bagah geujak jok bak Nabi, neupeuleumah bak Rasulullah, neukalon mak lé Nabi Muhammad. Manakala neukalon lé Nabi, teunyata bak neueu lam catatan, malam nyoe ka hadir sinoe, teumasok Kak Laili, Kak Baidah, Kak Syah, Kak Nurbaiti. Alhamdulillah, neupareksa lé Nabi malam nyoe neukalon na Bang Ali, na Bang Daud, na Bang Syah, na Bang Baka. Tanyoe ka troh teuka keunoe malam nyoe mak. Óh lheueh nyan pun neukheun lé Rasulullah bak dua droe malaikat, "Duhai malaikat Allah, tulông cok sigoe nan nyang ka lheueh gata tuléh nyoe, laju bagah-bagah malam nyoe peuék lé gata, tuléh lé gata bak pintoe syeuruga Allah." Hana galak neumak tamong syeuruga? Hana neuseuôt amin lagoe? Ka teulat, ka teulat. Jimak meunyoe na ureuëng pakat tamong syeuruga, beubagah-bagah taseuôt a. Lôn peurasa Sauri sinoe kon hana galak geutamong syeuruga. Meunyoe keu galak, bandum galak tamong syeuruga. Namun ladôm pakon hana geuseuôt amin, até geu-eu ateueh jumoh droe geuh, hana cocok sagai jeuet keu asoe syeuruga. Maka hana ateueh geuseuôt amin. Beureukat malam nyoe mak neumeusapat i sinoe, nyoe lagée meunoe malam nyoe tameusapat, lagée meunoe mak. Seumata-mata tanyoe tameudoa bak Allah, tameulakée bak Allah. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Ya Allah, lagée meunoe ya Allah malam nyoe kamoe meusapat, lagée meunoe ya Allah kamoe meuhimpon. Nyoe keuh lagée meunoe singoh ya Allah. Nyoe keuh lagée meunoe mak ayah tuan peumulia, neupeusapat tanyoe lé Allah di dalam syeuruga Jannatun Naim. Beureukat cinta keu Na-, beureukat sayang keu Rasulullah. Maka bukti cinta keu Nabi banyak, bukti cinta keu Rasulullah itu le. Seulaén daripada peurayeuk uroe lahé Nabi, juga beukayém geutanyoe. Meunyoe tapeugah droe teuh cinta keu Rasulullah, beukayém taseubut-seubut nama Nabi Muhammad. Beukayém meuseulaweuet keu Nabi. Peulom lam buleuen Rajab nyoe mak. Peulom lam buleuen Rajab nyoe ayah. Keu fadilah meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Apa kata Rasul? Soe sibarang kasoe lam buleuen Rajab item meuseulaweuet keu Nabi Muhammad 10 goe watée beungoh, 10 goe watée seupôt, maka syufaat Nabi singoh di uroe kiamat wajéb keu ureuëng nyan. Nyan neupeugah Nabi. Neupeugah Rasul, keu ureuëng nyang tem baca seulaweuet keu Nabi 10 watée beungoh, 10 watée seupôt, nyan singoh uroe akhirat, ureuëng nyan wajéb meurumpok syufaat bak Nabi mak. Maidoe uroe nyoe mantong kayém mak neumeuseulaweuet keu Nabi. Neupeugah cinta keu Nabi mantong kayém neuseubut-seubut nama Nabi. Uroe nyoe mak tuan lakée meu'ah, tanyoe tapeugah cinta keu Nabi. Ladôm na seubahagian teumpat ayah. Ladôm na seubahagian teumpat mak, uroe nyoe bék ilée tapeugah keu uroe biasa. Kadang ladôm bék ilée tapeugah watée disaát kon uroe peurayeuk lahé Nabi. Dub uroe peurayeuk lahé Nabi. Dub bak acara khauri maulud, dub bak acara peugét dakwah lahé Nabi, ureuëng tuwoe geuh keu Nabi, hana roh teuingat geuh keu meuseulaweuet keu Nabi. Teucontoh. Na lôn peugah contoh, perhatikan keu papan tulis keunoe nyoe. Droeneuh mak na tom neujak bak pesta? Hai kita peugah haba ngon tangen nyoe. Na tom mak jak bak pesta. Nyan watée tajak bak pesta, nyoe lôn peugah contoh, nyoe contoh, contoh. Watée neujak bak pesta mak biasa kayém, biasa lazim, teuh tajak bak rumoh pesta, tanyoe biasa tatanyong atau tanyoe biasa tampeugah-peugah keu soe? Lagée tapeugah haba ngon tangen nyoe. Watée tajak bak rumoh pesta, watée taeu peulaminan lagak, nyan biasa nyang tatanyong teutrok rumoh pesta, nyang kayém biasa tapeugah-peugah i rumoh pesta keu soe? Keu linto barô ngon keu dara ba. Teutrok tanyoe bak rumoh pesta, meuseu contoh, nyoe tuan lakée meu'ah mak, tajak bak rumoh pesta, meuseu contoh bak rumoh pesta, bak rumoh Bang Ali, meuseu. Tajak teuma bak rumoh Bang Ali meunan trok teuh, trok teuh pasti tatanyong. Hai, nyang toh ilée linto barô, meuseu rumoh nyan linto barô. Geuseuôt lé ureuëng po rumoh atau geuseuôt lé ureuëng nyang na sinan, hai poh hana katuri droe. Bang Ali, aneuëk Bang Ali nyang beureukai Malaysia jih linto. Nyang toh jih, pat nyang duek bak sagoe bintéh jih. Ya nyang meubrewok nyan. Ya nyang meumisé nyan. Raya that misé ko. Teulat teukeujot. Treb that i Malaya, sehingga karena uroe nyoe jeulamé pih meuhai, nyoe uroe nyoe jih kai meunikah, uroe nyoe jih kai meukawen. Oh nyan droe linto barô. Oh ya Allah, teuh taeu linto barô kok brat meukeutam barang. Meunan tré ka duek ateueh peulaminan, nyan teuh ka duek ateueh peulaminan antara linto ngon dara barô. Watée ka teuduek linto barô ngon dara barô, nyan di ureuëng pasti geumeupeugah-peugah. Pasti geucukéh ngon geukheun, meuseu contoh dara barô cukôp tari. Meuseu lagée tari aneuëk dara nyang na sinoe i Bagok. Dara barô meuseu inoe i Bagok. Linto idéh di peukheun, idéh daerah arah Kundau, meuseu contoh. Dara barô cukôp lagak, dara barô cukôp tari. Nyan pasti geucukéh ngon geukheun. Hai, ka ci eu tiga dara barô. Ka ci eu dara barô, ka ci eu linto. Teuh taeu dara barô, sayang teuh keu linto. Teuh taeu linto, sayang teuh keu dara barô. Cukôp tari dara barô, cukôp lagak dara barô, boh idôm dara barô lagée silai tangen jameun. Babah dara barô ubeut, teuikhé, oh ya Allah, lagée abah tulo. Ateueh ikhé na leusung pipi. Dara barô boh mieng mantong, oh ya Allah, cukôp lagak, hana suwah teubai ngon kosmetik, ngon wajah droe mantong cukôp tari. Tapi sayang teuh taeu dara barô aléh pat silap i rumpok nyan linto. Teuh takalon linto, aki linto siblah-blah, ubé bak sagai raya. Teuh takalon wajah linto, di Allah muka linto lagée ulée moto Chevrolet mupok. Pat silap dara barô galak keu nyan linto, meuseu teukeudi dara barô tari, meunyoe teukeudi hana ganteng linto. Tapi meunyoe seubalek jih teuh tajak bak rumoh pesta, meuseu contoh. Teungku linto ganteng, dara barô hana tari, meuseu. Hai, meuseu tajak bak pesta, linto ganteng, dara barô hana that lagak. Nyan pasti juga tapeugah-peugah. Meuseu tajak bak rumoh pesta, linto ganteng. Dub na ganteng teungku, hai ganteng teungku dakwah malam nyoe lah. Hah? Hana ganteng lôn. Adak hana ganteng pi barang ka lagot nyoe. Ka kira ya wakah gohlom lagot kah? Nyoe barang lagée nyoe barang meuhai nyoe. Barang antik, yantri lé awak nyoe. Meuseu contoh linto barô ganteng, linto barô tari nyan pasti tapeugah-peugah, "Oh ya Allah, linto cukôp lagak hi lagée awak India. Raya panyang, meubrewok, meubulée dada lom." Tapi teuh taeu dara barô, ya Allah, ikhém dara barô babah meusapat ngon punyueng. Teuh taeu dara barô boh idôm, ruhueng boh idôm, bebe pok raya. Pat silap linto barô, pat i rumpok, pat meurampot nyan dara barô i rumpok. Ya lôn keuneuk peugah putra ma, teuh tajak bak rumoh pesta, pasti tapeugah-peugah keu linto barô ngon dara ba. Neujak droeneuh bak rumoh khitanan. Khitanan, walimatul khitan, bak rumoh aneuk miet geupeusunat, ka na? Ka na biasa acara bak rumoh aneuk miet peusunat. Nyan watée neujak bak rumoh aneuk miet geupeusunat, biasa neumeupeugah-peugah, biasa nyang neuteumanyong-teumanyong keu aneuk miet nyang geupeusunat peue keu yah hai. Alo? Nyang biasa tapeugah-peugah keu aneuk miet nyang geupeusunat peue keu yah hai? Peue buet yah hai? Ya pasti keu aneuk nyang geupeusunat lah. Yah hai keupeue jak tanyong lagée nyan ka lheueh sunat awai. Pasti aneuk teuh tatanyong, nyang toh aneuk nyang neupeusunat. Geuteu'oh lé yah atau geuteu'oh lé ureueng, yeh nyang duek nyang sagoe jih. Nyang meubrewok nyan kon sampéng nyan. Oh nyan roh aneuk neuh, tanyoe pih nyang taba aneuk pasti tapeugah bak si nyak, "Hai nyak." Tanyoe teungoh tapeugah di acara lagée meunoe, walau hana rayeuk lagée meunoe, nyang boh kah takoh. Pasti tapeugah-peugah bak aneuk teuh nyoe peue kon. Nyan perumpamaan mak, contoh teucontoh. Kemudian meunan sicontoh watée tajak bak rumoh ureueng meuninggai. Bunoe, Meunurot informasi neupeugah lé gurée, lé Abati, na ureuëng meuninggai gampông nyoe mah. Nyan watée tajak bak rumoh meuninggai, tanyoe pih kadang ladôm tuan lakée meu'ah. Nyang ceubeuh babah, adak pih hana ceubeuh babah, watée tajak bak rumoh ureuëng meuninggai, teutap tapeugah-peugah keu ureuëng meuninggai. Meuseu ureuëng meuninggai nyan jroh, ureuëng meuninggai nyan gét. Nyan watée trok keunan pasti tatanyong, "Hai, soe ilée meuninggai? Hai, peue hana katuri roh aneuk Bang Ali nyang toh?" Eh, teungku nyang beureukan gobnyan kana kayém that geuazan di meunasah. Sigoe-goe gobnyan cit bileue meunasah, gobnyan kayém that geuôt kulah, gobnyan cukôp jroh ureuëng, malam buet geusiuroe-uroe inoe geubantu Abati, geuseumeubeuet keudroe geuh. Kôb mulia gobnyan, hantom peureunah meuteupèh keunoe gatéh ngon manusia, hantom peureunah meudesya ngon ureuëng, hantom peureunah geujak kheun keu ureuëng. Gét that gobnyan, mulia that gobnyan, jroh that gobnyan. Bandum bak babah ureuëng mak jroh, jroh, jroh. Meunyoe teukeudi tajak bak rumoh ureuëng meuninggai nyang jroh. Seubaliknya, meunyoe teukeudi tajak bak rumoh ureuëng meuninggai, kadang contoh mak tuan lakée meu'ah, ureuëng meuninggai gampông, peunyakét lam gampông, meuseu contoh. Geupeugah peungumuman lé teungku panitia atau geupeugah peungumuman lé teungku keuchik, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah sidroe ureuëng gampông geutanyoe, Apa Raban. Contoh, contoh. Beleh, beleh. Beleh, na Apa Raban inoe? Nya ya ka meuramah ke. Nyoe ka meuramah, ka meuramah. Gantoe, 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 gantoe. Eh, meungamok Apa Raban tu geutakak ke ngon teulok. Apa baca, apa baca, apa baca? Ha? Apa baca hana cit? Kakak apa di langit, apa di langit? Meuseu contoh, contoh. Ah, doh, boh nan nyoe. Meuseu ureuëng meuninggai nyoe mak tuan lakée meu'ah, lôn tuan lakée meu'ah. Kadang ureuëng nyang kadang-kadang cit memang hai yue gampông. Nyan meunyoe teukeudi ureuëng brok nyang meuninggai, ureuëng brok seucara mata geutanyoe mak. Nyan pasti tanyoe tapeugah-peugah, pasti tanyoe takheun-kheun, "Hai, soe meuninggai? Peue hana ka tasoe roh? Eh, sigam jih meuninggai. Nyang beureukan yoh masa udeb jih, ateueh nama na jih bak jambo jaga, udeb judi." Nyan keuh jih. Meunyoe teukeudi na rapat di meunasah karu rapat gob gara-gara jih. Ateueh nama ka ipeugah haba jih, ipeutuna haba meusipak keu gatéh ureuëng, karu gob. Karu masyarakat ngon peurangkat desa, karu peurangkat sabe peurangkat sitok gara-gara jih. Pakon han beureukan jeuet maté, nyan maté jih sibuah waki reuh keudeh. Nyan meunyoe teukeudi tajak bak rumoh ureuëng nyang hana jroh. Arti lôn keuneuk peugah putra, tajak bak rumoh ureuëng meuninggai, tanyoe tapeugah-peugah keu ureuëng nyang jeuet keu persoalan, nyang jeuet keu pertanyaan malam nyoe, kenapa dan mengapa watée tajak bak uroe lahé Nabi, watée tajak bak uroe peurayeuk lahé Rasul, watée tajak bak acara peurayeuk lahé Nabi, watée tajak bak dakwah semata-mata peurayeuk uroe lahé Rasul, kita lupa dan bahkan harôh taseubut-seubut, harôh tameupeugah-peugah keu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah uroe nyoe mak, nyan toh ba moto aneuk lawan. Bèk ilèe ka ba moto, mupok teungku. Ah, duek ilèe beumeutuwah. Duek neuk, bèk karu-karu. Nyan peue ba jaroe gaseng sapo-sapo. Ah, jeuet. Nyang bèk meu'en gaseng nyan ilèe, takon teuh gaseng teuh ibu po keunoe watèe lôn. Ah, kubah ilèe aneuk meutuwah beuh. Ah, bèk ilèe karu, teungoh kupeubuet ma ilèe siat. Kenapa dan mengapa ketika tanyoe tajak bak uroe lahé Nabi, tanyoe hana teuingat keu Rasul? Bahkan uroe nyoe ayah tuan lakèe meu'ah. Lôn tuan lakèe meu'ah mak, daerah lôn atau daerah sinoe. Uroe nyoe na nyang kadang ladôm teumpat, watèe saat tapeugèt uroe lahé Nabi, tanyoe tuwoe teuh keu Nabi, harôh tameuseulaweuet keu Rasulullah. Malah uroe nyoe, até jak bak khauri maulud, model ladôm bagian, jak jak pajoh sagai khauri, lheueh khop-khop khauri, lheueh pajoh khauri, beudah beurangkat jak woe. Hana teuingat keu Nabi. Hana rôh meuseulaweuet keu Nabi. Tapi meunyoe daerah barat selatan keudeh mak, Aceh Rayeuk, Aceh Selatan, Aceh Barat Daya, teumasuk Nagan Raya, nyan sampoe uroe nyoe ayah, adat uroe nyoe mantong na sideh. Kon lôn keuneuk peugah daerah sinoe hana, ka kayém that, jareueng that takalon uroe nyoe. Na model mak daerah lagèe model daerah gob ideh. Kiban daerah gob ideh? Ideh daerah Nagan Raya, ideh daerah Barat Selatan, ideh daerah Aceh Rayeuk, ideh daerah-daerah gob mak. Na mantong adat nyang model pakiban teungku, watèe trok bak rumoh, watèe trok bak meunasah, watèe trok bak acara khauri peurayeuk uroe lahé Nabi, meunyoe gohlom geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad sang lagèe seolah-olah hareuem pajoh khauri. Hareuem pajoh khauri bagi mereka kalau belum berselawat kepada Nabi. Pakiban si ureueng nyoe, watèe saat trok bak khauri maulud Nabi, nyan duek ilèe meureuti. Cit putik tuha muda, nyang gasien, nyang kaya, duek i sinan ilèe. Peuhabéh watèe sijeuem dua jeuem sapo, baca seulaweuet keu Nabi Muhammad, baca barzanji. Oh lheueh nyan, barô pajoh khauri. Uroe nyoe, kenapa dan mengapa? Takalon bak geutanyoe uroe nyoe ayah tuan peumulia, hana rôh lé seumpat. Pakon han? Adak meudeh kon jeuet. Lé tanyoe panitia, lé tanyoe teumpat, po teumpat takheun bak teungku-teungku nyang hadir, keupada teungku-teungku banmandum, nyoe khauri ka lheueh kamoe peusiap. Nyang inan neuduek jubum baréh, sigohlom neupajoh khauri, seunantiasa sigoe sapo neubaca seulaweuet keu Nabi Muhammad. Kenapa tidak? Karena tabiat ureuëng jameun, mak adat ureuëng jameun, teumasok sinoe i Bagok, tuan lakée meu'ah ayah. I Bagok jameun di sinoe, nyoe peue gampông roh ka tuwoe lôn? Ha? Meunasah Neuheun? Matang Neuheun. Oh, nyoe Matang Neuheun, teungku dari Matang Geulumpang Dua. Oh, berarti hana jiôh Matang Neuheun ngon Matang Geulumpang Dua, eh? Nyoe mak keunoe mak neukalon. Geutanyoe adat ureuëng gampông di Matang Neuheun jameun ayah, lôn kôb teuingat lôn. Ureuëng jameun, yoh goh na droeneuh lom. Ureuëng-ureuëng tuha jameun ayah, ureuëng-ureuëng tuha jameun mak nyang uroe nyoe ka jeuet keu almarhum. Meunyoe hana patéh tanyong bak nyang ka almarhum. Ureuëng-ureuëng jameun kiban adat teungku luar biasa. Sehingga na lam tingkat di gampông Matang Neuheun jameun, kon meubak acara maulid mantong teudeungar bacaan selawat keupada Nabi, tidak. Kon cuman bak uroe peurayeuk lahé Nabi, teumasok bak rata rumoh, teumasok bak rata meunasah, teumasok bak rata seumeujid jameun. Teumasok jameun di Matang Neuheun, lôn kôb teuingat lé jameun ayah. Manakala teudeungar suara azan di meunasah, teudeungar suara azan di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Teuôt lé ureuëng Matang Neuheun pakon meunan na azan teungku. Meunyoe lôn azan leungkap mak, dari Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sampai habéh hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, la ilaha illallah. Takot ideungoe lé awak gampông Matang Puntông blah deh. Ipike pat tutong rumoh. Ieu jeuem ka iteungoh 11, keu jeuet su azan uroe nyoe. Peujeuet su azan inoe hat maka hana lôn azan leungkap mak tuan lakée meu'ah. Nyang lôn keuneuk peugah putra, jameun teudeungar suara azan di meunasah, teudeungar suara azan di masjid. Óh lheueh su azan di meunasah jameun ayah, óh lheueh suara azan jameun di meunasah mak, teudeungar bacaan-bacaan seulawat. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Jameun. Meunasah blah deh, raya lom tu. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Rata meunasah. Rata seumeujid teudeungar bacaan seulaweuet keu Nabi mak ayah tuan peumulia. Teumasok jameun di rumoh-rumoh ureuëng jameun, abusyik-abusyik jameun mantong baca seulaweuet luar biasa. Teumasok mayeuk-mayeuk jameun. Nyan ni mayeuk-mayeuk jameun mak. Nyan reutak aneuk manyak ubé nan. Mayeuk jameun nyang na i Matang Neuheun. Nyan reutak aneuk manyak ubé nan jameun hana geujak jok bak bati lom. Reutak aneuk manyak ubé nan jameun hana geujak jok bak walét lom. Reutak aneuk manyak ubé nan jameun hana geujak jok bak teungku lom. Pakon teungku hana geujok? Nyang kareuna geuteupeue aneuk manyak ubé nan nyan reutak, ubé nan nyan reutak bodrek. Ubat sakét ulée nyan. Lôn mak na peureunah sidroe peubuet-peubuet aneuk manyak reutak ubé nan nyan, aneuk manyak meutuwah nyan reutak ubé nan tapeugah haba ngon jih, tapeugah haba ngon grek. Ladôm na nyang model teungku teuh geupeugah haba ngon aneuk manyak reutak ubé nan, meuteukeu-keu teungku. Ada adék lôn, aneuk-aneuk lôn, ka jeuet ék u cong balée, ka jeuet ék u cong balée. Bak punyueng awaknyan lagée sang treun, treun, treun. Geukheun teungku neuk, ka jeuet mulai neuk, ka jeuet baca auzu, mulai, mulai, mulai. Nyan bak punyueng awaknyan lagée sang, sadaqallah, sadaqallah, sadaqallah. Nyan reutak ubé nan mak, kon keuliak peugah. Jameun ureuëng tuha-tuha jameun mukadam mantong geupeubuet keudroe di rumoh. Nyan uroe nyoe teutap peubuet aneuk manyak ubé nan kon keuliak peugah, kadang ladôm 5 minét baru ék cong balée ka itunyok jaroe. Teungku, teungku, abati, abati, izin siat abati lôn keuneuk jak umon sakét taék. Beudôh, ya tu. Ijak ya tu. Lé itoh ié, ié lom cong balée, trok cong balée, iduek lom hana treb 5 minét iduek, itunyok lom jaroe. Teungku, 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 ka sakét lom ié, izin siat. Beudôh, ya tu. Keubeutulan teungku nyang teumubuet piga akai sangen, beudôh, beudôh, ya tu lom. Ibeudôh ijak ya tu. Lhée goe ibeudôh, igeusah lom bak sot, iduek lom. Óh lheueh iduek, itanyong, hana treb iduek barô 5 minét, ka itunyok lom jaroe. "Teungku, Teungku, Teungku, ka sakét lom, ih." "Bèk ilée, lôn tuan lakée meu'ah, Mak. Bèk ilée kamoe Teungku, droeneuh ma, meusti contoh. Neupeubeuet aneuk neuh. 15 minét lhée goe ijak u umeuen, neupatéh peue han?" "Oh, neupatéh peue han?" Nyai kamoe pih pasti meukeun, "Hai kah sabé-sabé sakét iek goe, peue na galon lam pruet keuh? Peue sakét iek sabé-sabé ka mulai bunoe ka dua goe ka kajak toh iek, nyan meunyoe bit sakét inan jutoh, beurangkai toh." Teuleubeh Teungku, lheueh geutoh, lheueh toh iek jih payah rhah balée-balée. Balée-balée basah sehingga geukheun Teungku nyoe hana cara lé tabeuet pané lom. Nyoe iek ka basah boh balée, ka payah tarhah balée-balée, nyoe ka jeuet kajak woe sigoe bandum. Hore surat. Nyan sipreh-preh. Malah singoh pakak ngon hai meunyoe sakét iek bèk katoh lé bak mon, inoe bak balée ju katoh. Nyan reutak ubé nan mak tuan lakée meu'ah. Meunyoe jameun, nyan reutak aneuk manyak ubé nan mantong geupeubeuet di rumoh. Mantong model mayeuek-mayeuek jameun geukheun lheueh seubayang meugreb geuhôi aneuk, "Neuk, keunoe duek." Óh lheueh geuduek, iduek sinyak geukheun lé tucoe-tucoe jameun, geukheun lé mayeuek-mayeuek jameun. Alèh ateueh barèh a, ba ciko barèh bu, a bu. Rumoh blah dek laén lom su. Ba ateueh barèh ba, ba yue barèh bi, ba ciko barèh bu, ta ateueh barèh ta, ba bi bu ta. Mantong rata rumoh tadeungoe su ma. Rata rumoh tadeungoe su manyak-manyak jameun lôn tuan ku tinggai lôn ma. Sampai na nyang model ladôm mayeuek-mayeuek jameun, trok bak tingkat aneuk layon, mantong geupeudeungoe seulaweuet mayeuek jameun. Mayeuek uroe nyoe mak, aneuk layon mantong na peudeungoe seulaweuet. Mantong na peudeungoe seulaweuet. Alhamdulillah. Tapi mayeuek mantong neuheun jameun mak. Oh, mayeuek jameun kon watée aneuk layon mantong geumeuseulaweuet. Kon watée gayôn sinyak mantong geumeuseulaweuet. Kôb teuingat lôn mayeuek jameun mak, kon kuliak peugah. Mayeuek jameun trok bak tingkat lakoe lam ayôn geumeuseulaweuet. Kon watée geuayôn aneuk mantong, trok bak gayôn lakoe geumeuseulaweuet. Mayeuek jameun. Oh di Allah, kon kuliak peugah meunyoe mayeuek jameun mak tuan lakée meu'ah. Ilôn kôb teuingat lôn masa muda-muda lôn jameun. Nyai mayeuek-mayeuek jameun teuguwoe lakoe geuh. Meuteue lakoe geuh guwoe poh 12 cot uroe. Neueu mak, lakoe jameun ngon peurumoh jameun. Meuteue lakoe geuh guwoe poh 12 cot uroe. Nyan lakoe jameun teutab dum ho jih geujak, dum pat jih geumita raseuki, dum ho jih geujak u blang, dum pat jih geumeuneuheun, dum pat jih geumeulaôt, cot uroe poh 12 u rumoh guwoe lagée teuboh lém mak. Meunan geugisa poh 12 geujak pajoh bu rumoh. Lakoe uroe nyoe mak kon keudiak peugah tuan lakée meu'ah, nyoe kon lôn bela droeneuh ureueng inong. Ci neuseuôt beubeutôi, beujujur neuh. Lakoe uroe nyoe kadang ladôm mak, hék teutamagun cot uroe, hék teutamagun uroe, kadang ladôm meuguwoe tan. Nyoe peue kon? Oh, nyoe peue kon? Geutanyong idon pakon ék sampai meunan teuma Teungku, jawaban jih mak, karena lakoe uroe nyoe hana sama lagée lakoe. Pakon lakoe uroe nyoe hana sama lagée lakoe jameun? Karena jawaban jih, peurumoh uroe nyoe hana sama lagée peurumoh jameun mak, kon kuliak peugah tuan lakée meu'ah. Malah lakoe-lakoe jameun teunang geuwoe u rumoh. Lakoe-lakoe jameun mak teuh geuwoe u rumoh leupie até geuh. Lakoe-lakoe jameun lagée ibarat neupeugah Nabi, "Baiti jannati, rumahku syurgaku." Ureueng agam jameun barô siat geuteubiet dari rumoh ka teuingat geuh u rumoh. Ureueng jameun. Oh. Ureueng uroe nyoe kon keudiak peugah lakoe uroe nyoe. Kadang na geuduek ka bak keudè kupi dari beungoh sampai cot uroe, nyan kadang watée geukeuneuk woe lagée brat até geuh. Hai kuwoe u rumoh, hai kuwoe sagai. Kadang ladôm teuh geuwoe u rumoh lagée abang nyan mak, kon keudiak peugah i kamoe jameun, watée muwoe u rumoh, muwoe i blang, muwoe hék, muwoe i glé, muwoe hék, muwoe i keudè, muwoe hék, muwoe i neuheun, muwoe hék, muwoe i laôt, muwoe hék. Trok u rumoh puléh hék meuh. Nyan peurumoh jameun, karena nyan dum antusias bak di khadem lakoe, sehingga kamoe puléh hék meuh. Lakoe uroe nyoe, geuwoe i blang geuwoe hék, geuwoe i glé geuwoe hék, geuwoe i keudè geuwoe hék, geuwoe i laôt geuwoe hék, teutrok u rumoh, watée geu-eu peurumoh meutamah hék. Meunyoe peurumoh jameun kon keuliak peugah mak tuan lakée meu'ah, ilôn kôb teuingat lôn. Nyai peurumoh jameun teugohlom geuwoe lakoe, ka lheueh geupeusiab i ateueh meja, ka lheueh geuhidang. Poh 10 nyan, poh 11 uroe nyan ka lheueh geumasak. Lheueh geumasak geuhidang i ateueh meja. Óh lheueh geuhidang i ateueh meja ka siab. Na aneuk sidroe dua nyang reutak ubé nan. Geucok sinyak geuteumanoe, geucok sinyak geupeusok bajée. Ijih kadang ikeuneuk jak bak beuet ka béreh, ikeuneuk jak istirahat pih ka béreh, ikeuneuk jak les pih ka béreh. Lheueh geupeubéreh aneuk ureueng tuha jameun, geupeubéreh droe geuh. Geumanoe-manoe dua aneuk dang-dang woe lakoe. Óh lheueh geumanoe-manoe, geupakèk bajée deungon lagak, geuboh beudak deungon teubai. Seuôt ureueng sinoe, hai Teungku, jameun kon hana beudak. Adak hana beudak, ureueng tuha jameun teupông-teupông ganji geulawok jih bak muka. Walau lheueh geuboh apa kheun teupông ganji, ka putéh muka. Lheueh putéh muka, ka itam aki, peureuseh lagée awak Idi. Hana urusan walau putéh muka itam aki, nyang pokok beudak geuboh laju. Alèh geuboh meudak geucok minyeuk prét geutrét. Hana minyeuk prét, minyeuk ata, minyeuk angén geuboh. Ureueng tuha jameun. Lheueh geupakèk bajèe lagak, geucok, lheueh geupakèk bajèe lagak, geucok minyeuk prét geutrét. Hai keu lakoe droe dalam punggong boh aju. Droeneuh mak neukhém keu nyoe, kuteupeue tabah hantom lagèe nyan. Nyoe teungoh tapeugah peurumoh jameun. Lheueh tari, lheueh lagak, lheueh bèe mangat, nyan geuwoe lakoe. Geuwoe linto, geutok-tok pintoe lakoe, poh 12 ka geuwoe linto, geutok-tok pintoe lakoe. "Assalamualaikum, Cut Adék." Cut Adék ka siap, bèe ka lagak, bajèe ka tari, sambil geubuka pintoe, geubuka sayeuep keu lakoe. "Alaikumussalam, Cut Abang. Sini dong." Peurumoh jameun, peurumoh jameun. Peurumoh uroe nyoe peusoh-soh keudéh hana barang. Nyoe teungoh tapeugah keu peurumoh jameun mak meunan geuwoe linto, geubuka pintoe, geurungkôm bak jaroe lakoe. Muah! Lheueh geucôm jaroe lakoe, geumat lakoe mak tuan lakèe mah, geumat lakoe geupeutamong lakoe keudéh lam kama. Geujak peuduek lakoe i ateueh bopet. Ah, pane i ateueh bopet droe, i ateueh spring bed. Geupeuduek lakoe i ateueh spring bed nyoe mak leubeh kureueng meunoe. Aduh ya Allah, mangat duek geuh ateueh nyoe. Mata lôn duek meunoe ka lagèe lôn sang linto barô malam nyoe. Watèe ka geuduek linto, watèe ka geuduek lakoe geukheun lé ureueng inong jameun mak tuan lakèe mah, peurumoh jameun. Putra geukheun bak lakoe, "Bang, abang, na grah neuh?" Nyan neueu mak lakoe jameun. Geutanyong lé peurumoh, "Bang, na deuk neuh?" Nyan di ureueng agam jameun mak watèe lagèe nyan pasti geuseuôt, "Dek, meunyoe keu deuk bunoe kon ka deuk lôn. Tapi watèe lôn woe u rumoh tanyoe lôn kalon raut wajah gata, lôn kalon bèe gata, lagèe-lagèe sang ka puléh deuk lôn." Aneuk mak ureueng jameun watèe geuwoe lakoe putra phon geutanyong. Oh, peurumoh jameun watèe geuwoe lakoe putra phon geutanyong. Eumpeuen teungku. Keujeuet ureueng jameun hana karu-karu, pakon hana karu, kareuna geuteupeue lakoe geuwoe i blang geuwoe hék, lakoe geuwoe i glé geuwoe hék, lakoe geuwoe i laôt geuwoe hék, ngon ureueng hék bèk le that phon teumanyong. Ladôm na ureueng inong uroe nyoe geupeugah droe ngon lakoe lagèe radio brôk. Dari suboh nyoe sampoe suboh singoh bak punyueng lakoe. Ngom, ngom, ngom. Nyan bèk ilèe nyang lakoe droeneuh mak, lôn ureueng agam, han ék kulih ureueng inong model lagèe meunan. Keujih kamoe ureueng agam han ék muwoe u rumoh, kareuna pakon? Watèe tawoe u rumoh, ladôm peurumoh, su mantong gèt su geulanteue. Beda mak ngon ureueng jameun, kon kuliah peugah uroe nyoe, tawoe u rumoh, tanyoe tawoe i blang, tawoe hék, tawoe i glé, tawoe hék, tawoe laôt, tawoe hék, teutôk u rumoh, taeu peurumoh, meutamah hék. Di model peurumoh uroe nyoe teutawoe kadang kon keumangat até, mak tuan lakèe mah. Na nyang model peurumoh teutawoe u rumoh, taeu, ya Allah, keunong bajèe daster. I bajèe daster meutuwah nyan pih hana brôk-brôk ilèe, dibeukah geutik lom. Watèe geumagun deuh rot ueng geutik, dibulèe geutik ka lagèe eumpang nipo brôk. Diôk lagèe ôk nini pelet. Dibèe lagèe bèe ceurapèe maté. Tapeugah di lakoe han ék geuduek i rumoh, boh pané ék geuduek, meunyoe hi lagèe hi burông. Aci keuh meunyoe lagak, aci keuh meunyoe tari, mak, lôn yakin, mak, kamoe pasti nyaman. Kareuna ureueng agam dan ureueng inong, keutika óh lheueh geumeukawen, óh lheueh geumeukeuluwarga, hai dara, oh, nyan nyang dibutuhkan setelah menikah nanti bukan lagi ketampanan. Uroe nyoe hana peue that ka kejar ketampanan, hana peue that ka kejar nyang kegantengan. Karena kenapa? Setelah menikah nanti, bukan ketampanan yang kita minta, bukan kegantengan yang kita pinta. Namun ketika óh lheueh tameukawen singoh, óh lheueh tameukeuluwarga singoh, óh lheueh tameunikah singoh, hanyalah kenyamanan yang kami butuhkan. Nyan tari-tari ka ijak lam peugeu. Ganteng-ganteng ka ithèe keudéh u binéh. Peue ganteng lam model lakoe meuteukada uroe nyoe na aneuk ka bagaih nyan limong boh. Teuta-eu lakoe ulèe geumantong ka ubé ulèe moto giléng. Ta-eu lakoe kadang ladôm kon keudiak peugah teuh geuéh malam tapike peue geuh nyan peue manyét. Ukuran ladôm kon keudiak peugah babah geuteuhah boh idông geucot u langét. Meunyoe jameun tabayang lagèe nyan, keuti han ék laju. Tapi ketika setelah kita menikah, bukan lagi ketampanan yang kita harapkan. Óh lheueh tameukawen, kon lé kecantikan, namun kenyamananlah yang kita dambakan. Kiban beunyaman, ureueng agam beu-ék geuduek i rumoh, ureueng agam beunyaman i rumoh. Nyoe kheueh bak geutanyoe ureueng inong kiban cara bak tapeurlakukan di dalam rumoh tangga geutanyoe. Mak ayah tuan peumulia lôn keuneuk peugah putra bunoe, ureueng jameun meunan geuwoe lakoe, geukheun bak lakoe, "Bang, meunyoe hana deuk neuh bang, peue na meuri grah neuh? Meunyoe na ie dek dua neuk jeuet hai. Geubeudôh lakoe, geubeudôh peurumoh, geujak u likot, geujak buka kulkas. Watée geubuka kulkas, geukalon lam kulkas, ie Lasegar na. Ie Aqua pih na. Geucok ie Aqua, geujak beuôt keu lakoe keudeh bacut, geukheun bak lakoe, "Bang, nyoe pat na bang ie Aqua, nyoe ka lheueh adék buka. Tilang-tilang ka lheueh adék culok. Abang jieb dua aneuk, abang hék abang woe blang, abang hék abang woe glé, meuri reuôh bak dhoe abang cukôp jai, abang jieb dua aneuk." Geuteuôt lakoe, "Gét, dek hana peue bah siat teuk abang jieb, abang jieb aju na. Meuri abang cukôp hék, adék sayang keu abang, abang jieb na, please, please, please." Mai kamoe ureueng agam teuka keunong rayua ureueng inong lagée meunan, ka leumah mu. Geuteuôt lé ureueng agam meunyoe ka tapaksa that dek ka keuh lôn jieb dua aneuk, meugeujieb teuk. Alhamdulillah, ka bunoe ka grah teuh. Itu ku panitia geujak peuduek sagai inoe geuyue jieb tan. Halah na peurumoh geuakai na keu yue jieb ie droe ku. Meuka lheueh geujieb ie di ureueng inong lé ureueng agam geukheun lé ureueng inong, "Bang, neuduek bang siat inoe sampéng adék bék neujak taho. Droeneuh bang hék neuwoe blang, droeneuh bang hék neuwoe glé. Bah lôn cupet bak rhueng neuh bang, bah lôn cupet bak jaroe neuh bang." Nyan aneuk mak peurumoh jameun. Oh, peurumoh jameun. Droeneuh uroe nyoe mak tuan lakée meu'ah, peurumoh uroe nyoe, oh, peurumoh uroe nyoe, bék lam siuroe sigoe, lam 3 minggu sigoe mantong, na peureunah neucupet rhueng lakoe neuh? Oh, na peureunah neucupet rhueng lakoe neuh? Pat takeuneuk cok, hana barang, uroe nyoe ureueng inong sibok ngon cupet-cupet HP. Ladôm aneuk kai ka-ka lam kasô. Ma sibok gesek watèe atrét miyueb, gesek watèe atrét miyueb, putra but COD. Tiep uroe COD ukuran siuroe i rumoh na trok pé peukheun nyan awak JNT limong-limong droe siuroe. Limong droe trok JNT siuroe. Ureueng inong uroe nyoe hana model jak u keudè, model di rumoh. Nyang meuceuka seupôt takue, takue lakoe, soe yue nyan hana geuyue lam agama lagèe meunan. Maka oleh sebab karena demikian, mak ayah tuan peumulia, meunyoe lôn keuneuk peugah keu ureueng tuha jameun, luar biasa antusias khadem gobnyan keu lakoe, luar biasa sehingga ada kenyamanan dalam rumah tangga. Lôn keuneuk peugah putra ureueng tuha jameun sambil geuurot lakoe, sambil geucupet lakoe, peue geukheun? Ya Saidi, ya Habibi, ya Rasuli, ya Tabibi, ya Saidi, ya Habibi, ya Tabibi, ya Rasuli. Barô tiga mak geutarek lé ureueng inong, ka geubalah tarek lé ureueng agam. Geutarek lé ureueng agam. Rupa jih tanyoe mak tatarek seulaweuet, gobnyan geutarek dua boh faedah. Nyang peurtama ka tapeumulia lakoe, nyang peurtama ka takhadem lakoe, nyang keudua tatem baca. Maka lôn keuneuk peugah putra bunoe, baca seulaweuet keu Nabi, meurangkapat jeuet, meurangkapat jeuet, saradang sarajak saraéh, silahkan berselawat kepada Nabi Muhammad. Peulom nyoe lam buleuen nyang mulia, peulom nyoe nyang buleuen nyang luar biasa, senantiasa berselawat kepada Nabi. Meunyoe tapeugah tanyoe cinta keu Nabi, berselawatlah kepada Rasulullah. Karena kenapa? Berselawat kepada Nabi itu perintah mutlak daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang yue. Pajan yue lé Allah? Meutuléh lam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah berselawat kepada Nabi Muhammad. Hai ureueng gampông Matang Neuheun hai, nyang neumeuiman keu Allah, nyang neumeuiman keu Rasulullah, meuseulaweuet lé gata keu Nabi Muhammad. Meuseulaweuet keu Nabi peurintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka meunyoe tapeugah tanyoe cinta keu Nabi, senantiasa berselawat kepada. Nyoe malam nyoe lôn keuneuk eu bukti peue beutôi cinta keu Nabi peue hana. Meunyoe beutôi cinta, ci tiga beuraya su lôn keuneuk deungoe. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Tameulakée, tameugadée bak Allah, beureukat nyang seulaweuet tabaca keu Rasulullah, seunantiasa tanyoe beumeurumpok syafaat Nabi kelak nanti di yaumil qiyamah. Amin ya Allah, amin ya rabbal maka seunantiasa mak ayah tuan peumulia, tanyoe, geutanyoe nyang tameuudeb sinan donya Allah. Mak, beutingat bahwa singoh tanyoe keutika beurada di alam barzakh. Beutingat bahwa tanyoe singoh keutika beurada lam blang padang mahsyar, kita membutuhkan kepada Rasulullah. Karena tidak ada manusia yang bisa memberi syafaat, tidak ada manusia yang bisa memberi pertolongan, melainkan baginda Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe peugah cinta keu Nabi, beukayém seubot-seubot nama na, beukayém. Hai, hai dek, oh, santriwati. Keunong. Ibarat jih tanyoe lôn keuneuk peugah meunoe dek. Watée tabeuet inoe i balée keu na teungku favorit? Halo? Watée tabeuet i cong balée keu na teungku favorit? Na teungku nyang tagalak, peu kheueh kareuna ganteng, peu kheueh kareuna carông, peu kheueh kareuna mangat bak geusurah, pasti na. Nyan meunyoe na teungku favorit, tanyoe ho nyang tajak sabe tapeugah keu teungku nyan. Nyoe peu kon? Pasti talangkawan takheun, "Hai, lôn dak jeuet kan beuteungku nyan sabe-sabe seumeubeuet. Ilôn dak jeuet kan beuteungku nyan sabe-sabe ék beuet." Kok mangat deh teungku meunyoe taeu teungku nyan, teuh geuseumeubeuet, teuh geusurah kitab, udah ya Allah, mangat keudeh tadeungoe. Dihi geucukôp lagak. Ureuëng ganteng teuh geusurah kitab, tanyoe ureuëng inong bagah muphom. Galak that-that takalon teungku nyan. Galak tapi kon galak seukeudar, dak jeuet meunyoe jeuet keulinto cit beukeulinto ju keudeh jeuet. Nyoe peu kon? Nyan ho nyang tajak, teungku nyan sabe-sabe tapeugah. Man meunyoe teukeudi teungku geuh haba tapeugah bunoe. Teukeudi hana galak teuh. Hana meudak ingat, meuingat dan meudak peugah-peugah tan. Maka oleh sebab karena demikian, meunyoe tapeugah cinta teuh keu Nabi, sayang teuh keu Rasulullah, senantiasa di mana saja kita berada, berselawatlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka atra nyoe mak ayah tuan peumulia, akan roh sabe tameuseulaweuet keu Nabi, akan roh sabe tabaca seulaweuet keu Rasulullah, akan roh sabe taingat keu Nabi, maka peunteng that bak geutanyoe nyang pertama sekali, mangat sabe roh teuingat keu Nabi. Maka bak geutanyoe nyang pertama sekali peunteng that beuna ileumèe. Keupeue ileumèe? Ileumèe dah keuneuk peugah ileumèe teuingat tu. Bèk lé mantong ék, mak. Oh, mantong ék. Peunteng that beuna ileumèe. Maka keuhidupan tanyoe sinoe di donya, mak ayah tuan peumulia, seumata-mata neupeugah lé Rasulullah. Meunyoe peureulèe geutanyoe neupeugah Nabi nyoe ka lheueh awai neupeugah lé Rasulullah. 1400 thôn nyang ka u likot, 14 abad nyang ka u likot, Nabi ka lheueh jauh-jauh hari mengingatkan. Apa kata Rasul? "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi. Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Faman aradahuma fa alaihi bil ilmi." Hai hamba Allah, hai umat lôn, meunyoe gata peureulèe udép seunang di donya, mita ileumèe. Meunyoe gata peureulèe seunang udép singoh uroe akhirat, juga beuna ileumèe. Meunyoe gata peureulèe beuseunang udép donya akhirat, maka seunantiasa uroe ngon malam mita ileumèe agama. Nyoe di mana tuan dakwah mak sabe tuan sampaikan. Meunyoe uroe nyoe mak donya, meunyoe uroe nyoe ka neukalon keuadaan, mak ayah tuan peumulia, yang bisa menyelamatkan kita manusia, tiada lain, tiada bukan, hanyalah ilmu agama. Ayah, lôn ulang sigoe teuk, yang bisa menyelamatkan kita manusia, dunia dan akhirat, hanyalah ilmu agama. Nabi pernah neukheun jameun ayah. Oh, mantong ék neudeungoe mak? Peue neukheun lé Rasulullah? Neukheun Nabi mak, "Yattabi'ul maita salasatun." Nyan neukheun Rasul. Neukheun Nabi mak. "Yattabi'ul maita salasatun. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Fayarji'u isnani wa yabqa wahidun. Fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu." Peue neupeugah Nabi? Singoh keutika geutanyoe ka jeuet keu manyét, keutika geutanyoe ka tamaté, keutika geutanyoe ka tawoe bak Allah, nyang akan seunantiasa ikot geutanyoe manusia, nyang akan seunantiasa ikot geutanyoe manyét, Nabi mak nyang peugah, Lhée peukara nyang seunantiasa ikot geutanyoe jeunazah. Lhée peukara nyang seunantiasa ikot geutanyoe manyét. Tapi sayang siribée sekarang. Sayang siribée sayang neupeugah Nabi, lhée peukara nyoe jiikot tapi tidak kekal abadan abadi. Dua peukara lheueh diikot óh lheueh bak crat, igisa bak sot sampoe trok u rumoh. Saboh peukara nyang kekal abadan abadi. Peue teuma neupeugah Nabi, satu mak ayah tuan peumulia nyang akan seunantiasa diikot geutanyoe manyét, nyang akan seunantiasa diikot tanyoe jeunazah sampoe trok u alam barzakh, sampoe trok u crat. Siapakah mereka? Ahluhu wa maluhu. Ahli keuluwarga, sanak saudara, aneuk peurumoh akan seunantiasa diikot geutanyoe mak sampoe trok u alam barzakh. Keumudian nyang keudua neupeugah Nabi, nyang seunantiasa ikot geutanyoe sampoe trok bak crat, itulah harta beunda geutanyoe. Na keukayaan di masa donya, contoh taroklah tanyoe ureuëng gampông Matang Neuheun. Na moto di masa donya, na Alphard, na Vellfire atau lain sebagainya. Roh takheun bak teungku, roh takheun bak lakoe, roh takheun bak peurumoh. Dek, singoh maté-maté lôn, kuwasiet bak kah. Nyan moto nyang kubloe barokon kujak umu Jumaat. Nyan moto nyang barokon kujak keudeh bak ibadat, singoh watée maté lôn, moto nyan beuintat lôn keudeh bak crat. Beudôh peurumoh kheun bak teungku imum, "Teungku, teungku, amanah lakoe lôn jameun yoh masa udeb neuh, nyan moto nyang ka lheueh neubloe beuintat geuh nyan keudeh bak crat." Meunan trok bak crat mak, bék ilée nyang lôn peugah moto lagak. Bék ilée nyang lôn peugah moto lagak, ci ôn tika brok tinggai bak kuburan. Geupuwoe mak lé teungku imum, geupuwoe mak lé sanak saudara. Artinya apa? Aneuk peurumoh, sanak saudara, semua berangkat dari kuburan untuk gisa u rumoh. Harta benda juga igisa bak sot. Yang akan kekal abadan abadi neukheun Rasulullah, itulah amal mereka manusia. Amal geutanyoe manusia na dua. Yang pertama amal kebajikan geutanyoe, yang kedua amal keburukan. Maka senantiasa nyang peungeut geutanyoe lam alam barzakh, itulah amal geutanyoe yoh masa udeb i donya. Meunyoe amai nyan amai gét, maka seunanglah geutanyoe sinoe di alam barzakh. Meunyoe hana amai, atau memang tanyoe nyang tamiliki cuman amal kebajikan, keumal amal keburukan, maka singoh watée saát tanyoe beurada lam alam barzakh, juga geutanyoe akan tarasakan keuseungsaraan. Maka uroe nyoe mak, maka uroe nyoe ayah, wasiet daripada ulôn tuan, beuna mak saran éh neuteumike sigoe. Peue nyang neuteumike, ya Allah. Uroe nyoe, ya Allah, sidubnoe le ka Droeneuh bi keu lôn, ya Allah. Uroe nyoe, ya Allah, sidubnoe jai hareuta ka neujok keu lôn, ya Allah. Uroe nyoe, ya Allah, sidubnoe raya ka neubi rumoh keu lôn, ya Allah. Nyang sampoe 'an uroe nyoe, ya Allah, gohlom na ujian bak lôn, gohlom neujok ujian Droeneuh dan gohlom neucok pulang lé Droeneuh, ya Allah. Maka lôn harab, ya Allah, lôn mohon, ya Allah, lôn meugadée, ya Allah, neupeutunyok, ya Allah, até lôn, supaya teugrak até nyoe untuk beuteuingat lôn keu singoh peue lôn po lam alam barzakh. Nyoe beuteuingat, mak. Uroe nyoe, tanyoe neubi lé Allah rumoh ubé raya. Dan teumasok, alhamdulillah, baroesa lam banjir hana iba rumoh droe. Na, mak? Hai, hana iba rumoh ni lam banjir baroesa. Alhamdulillah, hana iba. Daerah kamoe tideh, mak, tuan lakée meu'ah. Daerah ulôn tuan ideh Matang Geulumpang Dua di Peusangan, nyan na seubahagian saudara-saudara geutanyoe, teumasok di Aceh Teumieng, teumasok di Aceh Timu sinoe, di Aceh Utara, hampir di seluruh Aceh na padit-padit boh teumpat. Lhée boh kabupaten nyang cukup rayeuk, nyang peurtama Kabupaten Aceh Teumieng, nyang keudua Kabupaten Aceh Timur, nyang keulhée Kabupaten Pidie Jaya, dan nyang keupeuet Kabupaten Bireuen. Nyoe teurdampak daripada banjir. Ini merupakan cobaan nyang tameulakée uroe nyoe, nyang tameugadée, nyang ka neujok lé Allah nyoe, nyoe beudak jeuet nyang ka neubi lé Allah nyoe ujian. Nyoe nyang tameulakée ayah, bék sagai-sagai nyang ka neujok lé Allah nyoe ini merupakan bala. Nyoe nyang tateumakot, meunyoe seandai jih ini merupakan bala, maka geutanyoe manusia-manusia nyang neubi bala lé Allah, inilah manusia yang kurang imannya kepada Allah. Bahkan mereka yang Allah berikan bala, mereka yang tidak punya iman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Cuman uroe nyoe tanyoe mak, taseubayang na, tapuasa na, taék haji na, tameuseudeukah na, mantong cit neubi lé Allah lagée nyan cobaan, ini kita doakan semoga menjadi ujian. Meunyoe nyoe merupakan ujian yang Allah berikan kepada kita, kalau memang ini merupakan ujian yang Allah berikan kepada kita, maka kita mohon kepada Allah, "Ya Allah, tabahkan jiwa dan raga lôn, ya Allah. Lôn ikuti ujian nyoe, ya Allah. Dan lôn yakin, ya Allah, meunyoe lôn lewat daripada ujian nyoe, akan ék leubeh lom manyang glang u ateueh." Lagée awak nyoe bunoe. Awak nyoe bunoe kan gana geupeugah pengumuman di teungku bunoe. Geupeugah pengumuman, juara tiga jatuh kepada Aisyah. Turak ramé-ramé. Juara kedua jatuh kepada Muhammad Daud. Seunang luar biasa. Juara pertama jatuh kepada Muhammad Ibrahim, contoh. Seunang luar biasa. Ji ujian nyoe macam-macam, meutingkat-tingkat. Ujian nyoe hana sama, hana mungken meurumpok juara sa bandum, ke? Hak hana mungken, hana geutu'oh bi meunyoe juara sa bandum. Teutap na nyang ladôm IQ bereh. Na nyang ladôm IQ meujampu ngon ék punyueng. Na nyang meurumpok juara sa, na nyang meurumpok juara dua, na nyang meurumpok juara umum. Nyan nyang juara umum luar biasa bak lôn peurasa. Lôn tanyong bak Bati bunoe nyan juara umum pakriban Bati. Seuôt lé Bati nyan nyang aneuk juara umum nyan, nyan aneuk manyak meutuwah nyan carông lam neubeuet. Lheueh carông lam neubeuet, Jumat ijak beuet. Lheueh Jumat ijak beuet, rajin ibadah. Luar biasa. Lôn tanyong meunoe bak Bati, amai lôn hana lôn turi nyang toh juara umum. Hana kuturi pi po aneuk inong, po aneuk agam, pokok geupeugah na juara umum meunoe. Artinya, ujian ini bertahap dan bertingkat. Bèk ilèe geutanyoe manusia. Mak, ayah, hai, oh, nyoe teungoh, nyoe karena keadaan teungoh lagèe meunoe lôn peugah bacut. Meunyoe keu masalah ujian nyang lagèe meunoe, kon cuman tanyoe. Yoh masa Nabi jameun awai ka lheueh neujok. Maka hari ini cuman sekedar gambaran. Nyoe atra-atra nyang tanyoe rasa uroe nyoe, ka lheueh awai, ka lheueh na awai. Maka putra ateueh nyang ka lheueh neujok lé Allah. Jawabannya kata Allah tetap dua. Yang pertama sabar, yang kedua sembahyang. Yang pertama sabar, yang kedua sembahyang. Lam Al-Quran ka lheueh neupeugah lé Allah. Maka senantiasa neu-eu di ateueh cobaan, ujian nyang ka neujok lé Allah uroe nyoe. Ka lheueh awai neujok bak Nabi. Hai, dek lé, neuk. Halo. Nabi nyang tanyoe wajéb taturi, Nabi nyang neuseubut lam Al-Quran, nyang wajéb tanyoe taturi. Padub droe nyoe? Padub droe? 25 droe na. 25 droe na. Aci sigoe neuk beuraya su Adam, Idris. Alhamdulillah. Nyan meunyoe tayue bak mai, teunginggi sampai sinoe. Ya, ni, insya Allah, mak, Nabi 25. Nah, di antara Nabi 25, nyan Nabi 25 nyoe bandum Nabi na neubi ujian lé Allah. Ujian nyan meumacam bagoe, meumacam rupa. Di antara 25 droe Nabi, na limong droe Nabi nyang cukup raya ujian neubi lé Allah. Lôn peugah bubek. Oh, lôn peugah bubek. Di antara 25 droe Nabi, na limong droe Nabi nyang neubi ujian nyang leubeh daripada nabi-nabi nyang laén. Maka neuangkat lé Allah limong droe Nabi nyoe menjadi ulul, limong droe Nabi ulul azmi. Soe jeuet, ci tunyok jaroe. Nama tahu? Tiga, dua, satu. Nabi limong droe nyang neuangkat lé Allah menjadi ulul azmi. Nabi nyang cukup raya ujian. Lima. Siapa namanya? Mimin. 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 M I M I N. Yang pertama Nabi Muhammad, yang kedua Nabi Ibrahim, yang keulhèe Nabi Mu, yang keupeuet Nabi I, yang keulimong Nabi Nuh, keupeue Daud. Nabi Nuh. Nyoe Nabi limong droe nyoe nyang geubi ujian lé Allah luar biasa. Dub na ujian geubi lé Allah keu Nabi, Nabi Muhammad. Neueu ujian keu Nabi Muhammad. Dari semenjak Rasulullah masih dalam kandungan. Ma, Nabi geutanyoe ayah, 2 buleuen umu neuh lam kandungan. 2 buleuen umu neuh lam kandungan. Beliau ditinggalkan oleh ayahandanya yang sangat dia cintai. Tidak pernah melihat wajah orang tuanya. Hantom pernah neukalon rupa ayah neuh. Karena 2 buleuen umu Nabi dalam kandungan, ureueng syik neuh meuninggai donya. Nama ayah Nabi Muhammad Abdullah. Lahé Nabi Muhammad u donya, hana treb kemudian, umu Nabi padub thon neuh meuninggai mak neuh? Nyan ka hana meudib. Padub thon? 6 thon umu Nabi. Man 6 thon kon barô glah sa SD. 6 thon kon barô glah sa SD. Leubeh manyak daripada aneuk manyak nyang ék keunoe bunoe. Nabi umu 6 thon ditinggalkan oleh kedua orang tuanya. Ureueng syik neuh meuninggai donya, ayah neuh neuwoe bak Allah, mak neuh peutinggai donya. Sehingga hana treb kemudian 2 thon oleh nyan meuninggai kakek neuh nyang cukup neucinta. Rasulullah ditinggalkan oleh semua keluarga. Rasulullah diberikan ujian melalui keluarganya. Macam bagoe ujian neubi lé Allah dari phon watée saát lahé hana lé ayah. Ujian nyang luar biasa. Meunan Nabi ka lahé u donya, meuninggai mak neuh, óh lheueh meuninggai nak, meuninggai nek neuh, óh lheueh meuninggai kakek, meuninggai paman neuh. Orang-orang yang terdekat, orang-orang yang dia sayangi, semua meninggal. Bahkan neupeugah lam riwayat, seulama udeb Rasulullah, aneuk Nabi neuk padub droe. Aneuk Nabi, anak-anak Nabi ada tujuh orang, tiga laki-laki, empat perempuan. Nam droe aneuk Nabi mak, nyan yoh masa udeb droeneuh Nabi neucok pulang lé Allah. Nam droe aneuk Nabi mak neuseumanoe keu droeneuh lé Rasulullah. Neurumpok seumiyueb keu droeneuh lé Nabi. Artinya, cobaan yang Allah berikan melalui keluarga. Neucok pulang aneuk neuh tujoh daripada aneuk Rasulullah. Nam droe yoh masa udeb Nabi neucok pulang lé Allah. Sidroe óh lheueh wafeuet Nabi neucok pulang. Itulah Fatimah meuninggai óh lheueh meuninggai Nabi. Lheueh kejadian mak ujian yang diberikan oleh Allah melalui keluarga, apalagi ujian yang diberikan kepada Nabi melalui dakwahnya. Dakwah Nabi juga ujian luar biasa, cukup rayeuk ujian Nabi, dubna rayeuk ujian kepada Nabi diberikan oleh Allah. Kadang-kadang Nabi watée saát geukeuneuk dakwah, dicaci, dihina, dimaki lé masyarakat, hai patéh lé ureuëng, lheueh hai patéh, ipeukabéh lom, nyang tukang peukabéh syahra geulom. Sedih luar biasa Rasulullah. Ujian yang diberikan Allah bertubi-tubi, ujian neujok lé Allah. Melalui keluarga neujok ujian, melalui sanak saudara neujok ujian, melalui dakwah juga neujok ujian. Cobaan meumacam bagoe. Kemudian yang kedua, Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim nyan manyak geukon kan yak boh lé ureuëng chik nyoe. Kon bahasa lé yak boh, meutubek tingat eunteuk geuyak boh lagée tanyoe yak boh broh kon. Nabi Allah Ibrahim manyak geukon kan yak kubah lé ureuëng chik nyoe. Sehingga lam riwayat neupeugah, Nabi Allah Ibrahim rayeuk neuh ngon aneuk jaroe droeneuh. Nabi Allah Ibrahim na lam riwayat neupeugah rayeuk neuh ngon aneuk jaroe droeneuh. Neupiep-piep aneuk jaroe, iteubiet bak aneuk jaroe Nabi Allah Ibrahim nyan keu iteubiet susu deungon madu mak. Nyan bak aneuk jaroe Nabi Allah Ibrahim, aneuk droen keunan si watée lahé ipiep-piep jaroe. Nyan maté ipiep-piep hana iteubiet sapeue. Tapi Nabi Allah Ibrahim, mukjizat Nabi Allah, lahé neuh, watée manyak neuh, gobnyan neukeubah lé ureuëng chik bak saboh teumpat nyang jiôh daripada permukiman, sehingga gobnyan neupiep-piep aneuk jaroe droen, rayeuk meukeudroe neuh, ngon gara-gara iteubiet susu deungon madu. Nyoe Nabi Allah Ibrahim. Kemudian Nabi Allah Musa, putra cobaan Nabi Allah juga lagée meunan. Nabi Allah Musa manyak neukon ka neuh. Ka neuyak boh su. Sehingga lam riwayat neupeugah Nabi Allah Musa, neuyak boh lé ureuëng chik neuh, neupeurayeuk lé sidroe ureuëng yoh masa nyan, masa kerajaan Fir'aun. Nyoe tukang peurayeuk mak, ujian juga luar biasa diberikan. Lôn cerita makin panjang makin rayeuk. Dan Nabi Allah Isa, Nabi Allah Isa watée lahé neuh, ureuëng chik neuh hana ayah neuh. Nabi Allah Isa watée lahé hana, cit lagée meunan neupeugah lé Allah, kon hana ayah. Artinya kon ureuëng chik neuh ka meuninggai, cit hana sama sekali. Uroe nyoe ramé si nyang ka ikot-ikot Nabi Allah Isa. Kita tanyong pajan nikah, hana nikah, maka na sinyak agoe, ho, Siti Maryam. Kai peugah-peugah doi Siti Maryam padahai si baleuh beuzina. Naudzubillah, summa naudzubillah. Itu cobaan luar biasa. Kemudian Nabi Allah Nuh. Juga cobaan Nabi Allah luar biasa. Nabi Allah Nuh menurut dalam riwayat neupeugah, neudakwah mak ayah tuan peumulia. 80 thon lama neudakwah. Hai, Nabi Allah Nuh 80 thon neudakwah, 18 droe sagai ikot. Nabi Allah Nuh. Nyang patéh haba Nabi Allah Nuh, 80 thon neudakwah. Cuma 18 droe. Padub-padub droe sagai. Nyan meusicontoh tuan lakée meu'ah. Abati geuteumeubeuet inoe dayah. Ka meulayi jameun ka geupeudong dayah sampoe uroe nyoe. Nyang na jak beuet sitok awak-awak thot. 12 droe hana meutamah-tamah. Nyan nyang paih bilék-bilék tatot, balée-balée talungkok peuleue laôt. Hai meuteue hana meutamah-tamah ureuëng, tapi alhamdulillah. Takalon lôn mantong mak barô 2 thon hana ulôn tuan jak, tapi lôn kalon perbedaan luar biasa, antusias. Lôn kalon, oh ya Allah, ka meurihi meunyoe beurasa teuh lôn jak thon nyoe watée ka likot lagée tajak labeuk inoe. Nyoe alhamdulillah lôn kalon ka lheueh meutambah dan meunoe ka lheueh neukheun lé abati jeumpat mantong tauhi lagée sang ipu laôt nyan. Nyan beuteugugah até droeneuh mak beuneukheun bak abati-abati dua boh moto bak lôn. Abati nyan meunyoe peureulée peukheun tatambak, tatambak. Bila perlu takeramik, nyoe mak harta nyang neujok lé Allah. Nabi Allah Nuh, Cobaan luar biasa neujok lé Allah, teumasok cobaan nyang paleng rayeuk. Ubena umat Nabi Allah Nuh, kala watée nyan hana diikot Nabi Allah Nuh, sampai amanah daripada Allah, peurintah daripada Allah, geuyue peugét bahtera, neuyue peugét kapai, sampai watée nyan banjir melanda. Ini ujian, cobaan yang diberikan kepada Nabi Allah Nuh. Na sidroe teuk nabi mak. Beleh, beleh, mantong ék mak. Nyoe jeuem kai teungoh 12, mantong ék. Na sidroe teuk nabi nyang neubi ujian lé Allah, karab-karab sama dan bahkan karab melebihi daripada limong droe nabi ulul azmi, tapi tidak diangkat sebagai nabi ulul azmi. Sidubnoe ujian geubri Allah hana geuangkat keu ulul azmi. Siapa dia? Itulah Nabiullah Ayub. Nabiullah Ayub ma, nyoe ujian geubri Allah bertubi-tubi. Hana bandeng ngon ujian nyang neujok uroe nyoe lé badan nyoe bak Allah, hana bandeng. Pakon tuan peugah hana bandeng? Karena ujian yang diberikan kepada Nabiullah Ayub tidak banding, tidak ada sama bandingan dengan geutanyoe uroe nyoe manusia. Dubna bak ujian geu Nabi Ayub. Mak, lam riwayat neupeugah, Nabiullah Ayub sidroe ureuëng, sidroe nabi nyang cukup kaya. Geutanyoe biasa kayém tadeungoe Nabiullah Ayub, cuman tadeungoe kisah neuh sakét sagai ka nyoe. Nabiullah Ayub sidroe nabi nyang cukup kaya. Dubna kaya Nabiullah Ayub teungku, blang Nabiullah Ayub, ladang Nabiullah Ayub, tanoh Nabiullah Ayub, blang Nabiullah Ayub, ladang Nabiullah Ayub, nyan silintang mata raya. Lagée tanyoe tadong rak binéh laôt, tangieng keudeh u laôt, keunan. Hana mupat ujong, nyan dub raya mak blang Nabiullah Ayub. Ubé raya ladang Nabiullah Ayub, tanaman nyang ditanam. Sehingga Nabiullah Ayub cukup jai pasukan neuh, cukup jai ureuëng keureuja neuh, kaya that. Nyoe keukayaan Nabiullah Ayub mak. Watée tatunyok ngon jaroe nyan hana pat tanyok. Payah tunyok ngon keueng, nyan bé raya lampôh Nabiullah Ayub. Kemudian neupeugah lam riwayat Nabiullah Ayub na binatang teurenak neuh. Binatang teurenak na leumo, na keubeue, na keubiri, na unta. Dub na le teungku binatang teurenak Nabiullah Ayub. Meunyoe takeuneuk bagi mak tuan lakée meu'ah, oh, Nabiullah Ayub memiliki unta, memiliki harta peternakannya sangat-sangat banyak. Cukup jai. Ata takalon sang lagée takalon bunoe padang luwah yang begitu panjang, tidak ada habis-habisnya. Cukup jai. Sehingga neupeugah lom lam riwayat mak Nabiullah Ayub rumoh neuh ubé raya. Nabiullah Ayub rumoh neuh ubé raya mak, lheueh raya meutingkat lom ubé raya rumoh Nabiullah Ayub. Saboh siuroe mak neuuji lé Allah dengan ujian yang luar biasa. Ujian nyang phon that neujok lé Allah keu Nabiullah Ayub. Peue teuma teungku, lam siuroe ayah, lam siuroe mak, bak saboh siuroe. Lam siuroe nyan, ubena lampôh Nabiullah Ayub nyang ka siap panen, tinggai peutik buahnya di esok hari. Tinggai pot-pot boh sagai. Singoh tinggai pot-pot boh. Istilah tanyoe beurasa sigohlom banjir, padé tinggai koh. Daerah kamoe ideh ayah. Daerah kamoe ideh mak, padé singoh ka keujeuet, ka keuneuk jeuet koh. Tapi watée di saat neubi Allah ujian keu geutanyoe, neubi ujian lé Allah, daerah kamoe mak, bék ilée lôn keuneuk peugah geukeuneuk koh nyan padé, blang hana mupat lé. Meunyoe beureukan nyoe éh blang, nyoe uroe nyoe ka 'oh noe mak ngon tanoh. Luar biasa cobaan ujian yang Allah berikan. Nabiullah Ayub watée masa neuuji lé Allah, nyan bak siuroe nyan mak meutuah, ubena pohon-pohon, ubena bak kayée nyang na lam lampôh Nabi Ayub nyang siap dipanen esok hari, bak uroe nyoe mak neupeutreun geulanteue Allah, neutak ubena lampôh nyang na dimiliki lé Nabiullah Ayub bandum. Itak geulanteue bandum habéh, habéh bandum, musibah hana tinggai. Sehingga beudôh ajudan, jak ureuëng jaga lampôh, ijak bak Nabiullah Ayub. Ijak bak Nabiullah Ayub, jak peugah, "Duhai Nabiullah Ayub, ubena lampôh droen, wahai Nabiullah Ayub, nyang siap tapanen singoh, nyang siap tapot boh singoh, bandum ka abéh geutak, ka abéh itak lé geulanteue. Ka abéh neucok lé Allah, hana lé meusikrek, hana lé meusapeue, abéh bandum hana lé, wahai Nabiullah Ayub." Peu kheueh Nabiullah Ayub beungéh mak? Peu kheueh Nabiullah Ayub na meupép-pép neuh? Tidak pernah terdengar Nabiullah Ayub marah. Hana beungéh neuh, hana neukheun, "Ya Allah, pakon lôn ya Allah nyang neucuba? Pakon lôn ya Allah nyang neuuji? Sedangkan lôn sidroe nabi, pakon lôn ya Allah nabi? Sedangkan lôn taat keu Droeneuh, sedangkan lôn ahli ibadah ngon Droeneuh, pakon lôn ya Allah nyang neuuji?" Tidak, Nabiullah Ayub tidak merepet, tidak marah, hana beungéh. Peue teuma nyang neuseuôt lé Nabiullah Ayub watée saát neucok pulang lé Allah? Nabiullah Ayub menjawab, "Alhamdulillahilladzi a'ta wa naza'a." Peue teuma mak jawaban Nabiullah Ayub? "Teurimong geunaséh ya Allah, Alhamdulillah, segala puji bagi Droen ya Allah, nyang ka lheueh treb ka neubi keu lôn ya Allah. Ka gét hék kaya lôn ngon lampôh nyan, ka gét hék kaya lôn ngon neuheun nyan, ka gét hék kaya lôn ngon sawét nyan. Uroe nyoe ya Allah, ka gét hék lôn miliki nyan bandum. Neucok pulang lé Droen ya Allah. Teurimong geunaséh ya Allah, nyang ka lheueh treb neujok keu lôn, nyang ka lheueh treb neupeusinggah bak lôn. Teurimong geunaséh ya Allah. Jawaban Nabi Ayub mak. Lalu kemudian hana treb kemudian mak nyang tuan peumulia, geujok lam ujian lé Allah, putra ujian. Peternakan Nabi Allah Ayub, leumo keubeue Nabi Allah Ayub, unta, kaméng, keubiri bandum. Lam siuroe mak, syiek putéh tuha muda, nyang putéh, nyang itam, nyang tumbon, nyang pijot. Lam siuroe mak maté Nabi Allah. Lam siuroe. Meureutoh ribée leumo Nabi Ayub, meureutoh ribée unta Nabi Ayub, lam siuroe maté. Meunyoe tanyoe, meunyoe dumnan geuuji lé Allah, asai kurasa tanyoe-tanyoe maté teuh. Nyan kon lé pungo teuh. Tanyoe uroe nyoe éh rumoh barô neucok lé Allah, éh BO barô neucok hareuta, kiban na meupép-pép, kiban na ureuëng meungadu, malah na nyang pép-pép baroesa geumeungadu bak manusia, geumepeugah-peugah bak manusia, deuk geuapai. Tapi mereka lupa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Padahal itu milik Allah. Nyan atra Allah. Meunyoe Allah geukeuneuk cok, sah-sah saja. Watée ijak para penjaga unta Nabi Allah Ayub, watée ijak para penjaga binatang Nabi Allah Ayub, ijak peugah bak Nabi Allah Ayub, "Wahai Nabi Allah Ayub, ubena teurenak droen kabeh maté. Nyang tuha, nyang muda, nyang peukheun, nyang ubeuet, nyang rayeuk, nyang ulu, nyang pijot, bandum maté neucok pulang lé Allah." Peue neuseuôt mak Nabi Allah Musa? Peue neuseuôt lé Nabi Allah Ayub? Hana beungéh, hana marah, tetap dengan jawaban yang sama. Tanpa menangis dia menjawab, "Alhamdulillahilladzi a'ta wa naza'a." Terima kasih ya Allah, segala puji bagi Droen ya Allah. Nyang ka lheueh treb neujok bak lôn peureunakan nyan ya Allah. Nyang ka lheueh treb neujok bak lôn binatang nyan ya Allah. Ka gét hék kaya lôn ngon binatang nyan ya Allah. Nyang ka gét treb neutitip bak lôn ya Allah. Uroe nyoe ka neucok pulang ya Allah. Teurimong geunaséh ya Allah, nyang beureukan ka lheueh neujok keu lôn. Ini ucapan Nabi Allah Ayub. Ka éh nan geuujian gohlom. Lheueh geuuji peternakan, lalu kemudian geuuji oleh Allah Subhanahu wa Taala akan rumahnya Nabi Allah Ayub. U rumoh Nabi Ayub mak ubé raya. Cukup raya rumoh Nabi Allah Ayub. Sampai neupeugah lam sejarah, ubena aneuk Nabi Allah Ayub tinggai lam rumoh nyan. Dubna ramé aneuk Nabi Allah Ayub, lam riwayat neupeugah, aneuk Nabi Ayub 20 droe mak. Malah na nyang peugah lam kitab zada alaih, leubeh daripada 20. Aneuk Nabi Ayub leubeh daripada 20 na nyang peugah. Bandum bak rumoh nyan tinggai. Tinggai lam siuroe mak. Bak siuroe, lam siuroe geubi ujian lé Allah, gempa lokal. Kiban teungku gempa lokal, hana irasa lé ureuëng laén, tok rumoh Nabi Ayub sagai nyang rasa. Nyoe neueu bala Nabi Allah. Cobaan Nabi Allah mak, dak salah peugah. Cobaan Nabi Allah, ujian Nabi Allah. Dalam sekutika, gempa lokal terjadi. Rumoh Nabi Ayub mak, phak luyak. Meusigoe keudeh ngon bumoe mak meusapat. Runtuh rumah Nabi Allah Ayub. Ubena aneuk Nabi Allah Ayub meuninggai dalam sekutika. Inan baru Nabi Allah Ayub neuteteskan air mata. Dia menangis. Bukan harta Allah yang ambil, namun dia menangis. Aneuk juga neucok pulang lé Allah lam sekutika. Neucok pulang aneuk, neucok pulang rumoh. Trap reu'i mata Nabi Allah Ayub. Oh, lheueh neuklik Nabi Allah Ayub, juga beliau menjawab dengan jawaban yang sama, "Alhamdulillahilladzi a'ta wa naza'a." Ya Allah, teurimong geunaséh ya Allah, nyang ka beureukan neutitip rumoh nyan keu lôn. Ka gét treb that lôn duek ya Allah lam rumoh nyan. Raya that rumoh ka lôn peugét ya Allah, sehingga aneuk-aneuk lôn bandum irupa duek lam rumoh nyan ya Allah. Alhamdulillah ya Allah, nyang ka treb neupeusinggah nyan rumoh. Nyang uroe nyoe ya Allah ka neucok pulang. Teurimong geunaséh ya Allah. Ujian. Ka éh nan deungon ujian, gohlom éh nan mak. Meutamah óh lheueh nyan Nabi Allah Ayub neubi ujian lom lé Allah. Beliau dalam keadaan sakit. Lam riwayat neupeugah, trok 8 thon sakét Nabi Allah Ayub. Hai, 8 thon payah neuéh lam tika. Itanyoe 8 uroe barô geubi sakét lé Allah ka meupép-pép. 8 uroe barô geubi sakét lé Allah, han jeuet tajak u blang, ka beungéh teuh. Keu dokto tadhôt, peue ubat ka bi hana jimeukeubut pih nyan ubat. Padahai kon masalah ubat hana gét, memang tanyoe gohlom geubi puléh lé Allah. Namun nyang lôn keuneuk peugah putra mak nyang tuan peumulia, ujian silih berganti diberikan kepada Nabi. Ini menjadi contoh bagi geutanyoe umat. Uroe nyoe Allah, mak ayah tuan peumulia, neucok putra nyang ka lheueh Allah bi keu geutanyoe. Artinya apa? Yang ada pada kita itu semua milik Allah. Ma, nyang ka jok, nyang ka neujok lé Allah bak geutanyoe uroe nyoe. Nyang ka na bak geutanyoe uroe nyoe, nyan bandum atra. Hai, lôn tanyong bak droen ureuëng gampông Matang Neuheun, ma. Teukeudi uroe nyoe droen hana geujok rumoh lé Allah, sah peue han? Teukeudi uroe nyoe droen hana geujok kaya lé Allah, sah peue han? Teukeudi droen uroe nyoe han ék neubloe neuheun lom, sah peue han? Kon keuwajéban Allah geupeukaya droen, mak. Nyan kon wajéb bak Allah. Kon wajéb bak Allah untuk geujak peukaya droen, tapi uroe nyoe ka neubi kaya lé Allah, neubi rumoh lé Allah, neubi hareuta lé Allah. Maka jangan sampai dengan harta itu tertipu kita sehingga kita lupa kepada Allah. Nyan singgahan, neutitip lé Allah sementara. Beuteuingat nyang bahwa kalau memang itu titipan, kita tidak pernah takut dan tidak pernah ragu, hana pernah sedih bila mana neucok pulang lé Allah. Beuteuingat meunoe, mak, meusu contoh, nyoe keunoe ngieng, biar teuk, mak. Nyoe lé nyoe ka tiawa ju. Nyoe contoh, contoh keunoe neukalon. Idroeneuh mak watée baroesa lam keadaan banjir, bandum Aceh walau hana bandum banjir, tapi tanyoe terdampak keunong bandum, tingkat maté lampu tarasa bandum. Daerah Bagok na maté lampu? Daerah sinoe maté lampu, termasuk meuuroe-uroe maté lampu ka nyoe. Seluruh Aceh maté lampu, nyan watée maté lampu seubak-seubok tanyoe. Keubeutulan di gampông tanyoe na sidroe ureuëng kaya, meusu. Na dom péng sajan keuh. Na jinthet, na meusen, ka na? Nyai tanyoe ureuëng gasien kan, ataupun tanyoe ureuëng gampông. Tameuhajat keu meusen nyan, tameuhajat keu dom péng nyan. Tajak bak ureuëng kaya pasti teuakheun, "Bang, neupeupinjam siat bang dom péng droeneuh. Neupeupinjam siat bang meusen droeneuh. Ilôn ka 3 minggu nyoe bang, bandum tarasa bang, 3 minggu ka ilôn bang bajée kuto hana kuteumeuhah. Rumoh ka meulumpur, rumoh ka meubanjir, hana kuôt lom, hana kurah lom, hana ngon peue kurah. Hana listrik, hana udeb bang, neupeupinjam siat bang meudua uroe mantong." Keubeutulan ureuëng kaya nyoe ureuëng kaya dermawan, geukheun lé ureuëng kaya nyoe, "Ah, gét, gét, kak, hana peue, neucok ju siat, hana masalah, lôn peupinjam keu droen. Nak 2 uroe, oh, bék 2 uroe, 3 uroe cok ju." Cok geutanyoe ureuëng gasien, atau cok lé geutanyoe nyang pinjam. Watée ka tacok, nyan meunan le na dom péng tapeudeb. Udeb dom péng tapeudeb lampu. Lheueh udeb lampu tapeudeb ju peue kheun? Tapeudeb ju kosmos tamagun. Tapeudeb ju kran, tapeudeb ie, tapasoe lam kulah. Hana nyan ka udeb lampu, lalu kemudian tacok bajée-bajée nyang kuto-kuto tapasoe lam kosmos. Ah, pane lam kosmos, lam peue kheun, lam meusen cuci. Ah, lam cok tapasoe lam meusen cuci. Oh, lheueh nyan bajée-bajée nyang kamoe punyok-punyok tagosok, lheueh tapakek luar biasa. Karena tateupeue nyan pinjaman 2 uroe sagai. Hana nyan ka geucok pulang, maka tapakek beubeutôi-beutôi. Tagosok bajée, tapasoe ie lam kulah, tarhah honda, tarhah rumoh. Lheueh 2 uroe tapakek, geubeudôh teungku po meusen geujak bak rumoh geutanyoe. Ah, kak, sesuai janji droeneuh kak, nyoe ka trok 2 uroe, malah nyoe ka 3 uroe kak. Nyoe lôn keuneuk jak cok pulang beuh. Lôn tuan lakée meu'ah, nyoe lôn keuneuk jak cok pulang karena na ureuëng lakée laén. Nyan watée geujak cok pulang mak. Oh, watée geujak cok pulang, peue taseuôt lé geutanyoe? Peue taseuôt? Nak nam pép-pép takheun, "Hai, siat meusen pih hana puléh. Barô 2 uroe cok ka jak cok pulang. Ka preh lom 3 minggu teuk. Hanjeuet cok, bék cok, hanjeuet, bék." Mungken. Oh, nak mungken. Nyai lakée trom lé ureuëng po meusen. Meunyoe lagée nyan tu, lakée dampa lé ureuëng po meusen, hana mungken lagée nyan tu. Pasti taseuôt, "Teungku abang, Teungku abang, makasih Teungku abang beurayeuk that beuh. Ngon beureukat meusen nyang neujok droeneuh 2 uroe nyoe, ka lheueh lôn rumpok peugléh rumoh. Beureukat meusen nyang neujok droeneuh, ka lheueh kurumpok rhah bajée. Beureukat meusen nyang neujok droeneuh, ka lheueh lôn rhah bajée, ka lheueh lôn gosok bajée, ka lheueh lôn tagun bu, ka lheueh lôn boh ie lam kulah." Alhamdulillah. Watée geucok pulang, tanyoe malah takheun, "Alhamdulillah, teurimong geunaséh." Beginilah setidaknya ketika geutanyoe neubi ujian lé Allah, ketika geutanyoe neucok pulang apa yang diberikan Allah, maka setidaknya tanyoe beuluwah até teuh, beutasaba mak. Ingat, kalau memang ini merupakan ujian, mungkin ada jawaban yang dirahasiakan oleh Allah yang jiôh kadang geugantoe geubi keu geutanyoe insan. Mak ayah tuan peumulia, ilôn mak tuan lakée meu'ah, adak lagée nyoe bék neupike poh hana ujian. Nah. Jameun na teuingat neuh watée lôn jak keunoe mantong lôn ék moto sedan kuneng, na teuingat neuh? Geubi ujian lé Allah, lôn woe bak dakwah, mubalek lôn lam blang. Lôn woe dakwah daerah Pidie, nyan deungon peue kheun, deungon hana lôn thée watée saát nyan, supir ka iwoe u rumoh. Ilôn dari rumoh lôn beurangkat lam rumoh sakét, kareuna ureuëng syik sakét watée nyan. Lôn beudôh lam rumoh sakét, lam tiba-tiba sikleb mata teungeut lôn, i bapa moto keudeh lam blang. Lôn meurasa seudeh luar biasa. Dubna seudeh Teungku, hai kiban seudeh teuh nyan nyawöng nyan nafah teuh. Ka geucok pulang lé Allah mubalek lam moto, moto yum 30 juta, engkau peugöt 35. Yum moto 30 juta, engkau peugöt 35, leubeh meuhai engkau peugöt. Ka keu kiban peugöt, lôn saba-saba. Hana trép keumudian sithon lheueh nyan ka geubi moto laén lé Allah. Kalon mak tiga. Lhèe kali lipat geugantoe lé Allah. Akankah itu juga semata-mata selama-lamanya? Tidak, kadang tiep teuk geucok pulang lé Allah. Tapi neumeudoa beuseulamat lôn mak. Beuseulamat lôn jak, beuseulamat lôn woe. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Maka mak ayah tuan pemuda gita sahabat selalu kena peugah putra, kalau memang hari ini Allah berikan ujian kepada kita, inilah yang Allah, yang terbaik pada Allah. Cuman taralong bak droen bandum uroe nyoe, ketika ujian yang Allah berikan hari ini, ketika musibah yang Allah berikan hari ini, janganlah saling menyalahkan. Bèk galak peugah peusalah peue-pulan, peusalah peue-pulen. Lôn hana setuju lôn. Uroe nyoe tanyoe neubi ujian lé Allah, ka deuh peugah salah peue-pulan, salah peue-pulen, nyoe sitok si awak jih, nyoe sitok si gara-gara jih. Hari ini, mari sama-sama kita introspeksi diri. Bandum tanyoe na salah. Bandum tanyoe na dosa. Semua kita punya dosa. Baik dari atas, pemerintahan, tanyoe masyarakat biasa juga punya dosa. Maka Allah yang paling neugalak putra. Sebaik-baik manusia, mereka yang berbuat dosa senantiasa bertobat kepada Allah. Ma, kalau memang ini ujian daripada Allah, yuk sama-sama tobat kepada Allah. Dengan cara geutanyoe tobat kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah, meninggalkan segala larangan yang dilarang oleh Allah, menjadi manusia yang benar-benar takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, sabar di atas ujian. Yang kedua, tetap dengan cara dekatkan diri dengan Allah. Kiban cara dekatkan diri dengan Allah? Dengan senantiasa uroe ngon malam beutatem teubayang mak siuroe simalam 15 boh wa. Peue buet 15 hana meujan-jan? Siuroe simalam teubayang limong boh wa. Cara dekatkan diri tanyoe kepada Allah, teubayang siuroe simalam limong boh watèe. Beuna mak. Hai. Oh, mak. Na peureulèe beutamong syeuruga? Neumeudoa bak Allah sabe-sabe droeneuh mak bèk tamong syeuruga. Bèk neumeulakèe beutamong syeuruga. Karena pakon? Lam syeuruga si pasti tamong. Lam syeuruga umat Nabi Muhammad pasti tamong. Nyang tameulakèe bak Allah, "Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar." Nyoe mak neumeulakèe bak Allah, "Ya Allah, neupeulindong kamoe ya Allah daripada apui nuraka. Neupeujeuôh kamoe ya Allah dari apui nuraka. Hai meutheun ya Allah azeueb droeneuh lam nuraka." Maka bèk neupeurôh kamoe ya Allah untuk salah sidroe hamba droen nyang tamong lam nuraka droen. Kamoe hai meutheun ya Allah, nyoe nyang tameulakèe bak Allah. Meunyoe syeuruga teuka pasti tamong, nyoe nyang hireuen teuma teugohlom tatamong syeuruga, payah tamong nuraka lé. Maka senantiasa kita mendekatkan diri kepada Allah. Meunyoe peureulèe beubagaih tamong syeuruga, peulom droeneuh ureueng inong. Peue neupeugah Nabi, peue teuma neupeugah lé Rasul. Nyoe lôn malam nyoe mak, nyoe ureueng inong nyang tinggai sinoe malam nyoe dan alhamdulillah mantong tinggai bandum. Dan alhamdulillah lôn kalon ureueng gampông Mata Neuheun mulai bunoe ka lôn kalon. Ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Nyoe mak. Bèk lé, nyoe nyang trok malam nyoe ureueng inong nyoe peue peureté janda bandum. Kon, kon, mak, na lakoe na. Cuma lakoe sagai hana teupat-pat geuh nyan. Oi, ipat-ipat na ureueng agam ho-ho dari luwa. Buka, hai ho nyoe. Droeneuh malam nyoe lôn keuneuk pakat tamong syeuruga, neutem tamong. Bandum droeneuh insya Allah tamong syeuruga, neutem tamong. Jalur tamong syeuruga mak mudah. Peulom droeneuh ureueng inong beda ngon kamoe agam. Pakon beda ngon kamoe agam? Inilah kelebihan ureueng inong. Ureueng inong na jalur geubri lé Allah untuk tamong syeuruga, na jalur mudah. Ibarat, contoh, contoh, Banda Aceh syeuruga. Nyan contoh. Bèk teuk nyang meudawa bak contoh. Tanyoe lé ngon teungoh hai, peue teuma geupeugah Teungku dakwah beuklam. Peue geupeugah meutateupeue tan. Geujak peugah Banda Aceh syeuruga. Ka ilham. Nyoe contoh. Atau Medan nyan syeuruga. Contoh. Idroeneuh mak na tom neujak u Banda lé? Oh, kayém neujak u Banda, peue keudéh u Medan? U Banda, u Banda. Contoh beda. Nyan Banda nyan syeuruga. Nyoe contoh, contoh. Tanyoe ureueng inong geubri jalan pintas lé Allah. Droeneuh ureueng inong ngon kamoe ureueng agam nyoe beda-beda jalan. Dari Bagok tabeudôh mak, trok keudéh u Padang Tiji, droeneuh ureueng inong jeuet jak jalan tol. Na tom neuék jalan tol? Ah, alhamdulillah. Nyan dari Padang Tiji neutamong jalan tol, nyang biasa meuteukeudi tajak u Banda dari sinoe kadang habéh watèe 8 jeuem, meuteue. Contoh, tapi watèe di saat ka tarumpok ék jalan tol, habéh watèe cuma 5 jeuem. Singkat watèe 3 jeuem sigoe. Droeneuh ureueng inong jeuet ék rot jalan tol. Kamoe ureueng agam wajéb jak rot Seulawah. Kamoe ureueng agam wajéb jak rot seulawah, baik seulawah dara maupun seulawah agam. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong, meunyoe kamoe ureueng agam meujak rot jalan biasa, meunyoe kamoe ureueng agam meujak rot jalan seulawah, droeneuh ureueng inong neujak rot jalan ton, neuciteuôt sigoe beuraya, soe awai trok ureueng inong ngon ureueng agam u banda? Soe awai trok ureueng inong ngon ureueng agam? Awai trok ureueng i. Soe bagaih tamong syeuruga ureueng inong ngon ureueng agam? Bagaih tamong ureueng inong. Soe le ureueng inong ngon ureueng agam lam neuraka? Nyan pih le ureueng inong. Maka lôn ajak droeneuh malam nyoe mak, seubeuna jih tanyoe meunyoe tatem mak mudah. Tanyoe ureueng inong mangat mudah tamong syeuruga Allah. Pintas melalui jalan tol, senantiasa neupeugah Nabi, nyang peurtama mak beutatem seubayang siuroe seumalam limong boh wa, beuneutem seubayang mak. Teungku, seubayang nyan wajéb, man kamoe na meuseubayang Teungku. Kamoe peurumoh na meuseubayang, tapi lakoe hana seubayang, pakri Teungku? Hana urosan droeneuh. Keu peue neubli watée lôn beungéh droe peugah meunan. Hai, nyang peunteng droeneuh beuna neuseubayang. Soal lakoe hana geuseubayang, hana urosan geutanyoe. Karena pakon? Singoh di hadapan Allah, Allah tidak bertanya kepada kita, "Wahai perempuan-perempuan matang puntông hai, wahai ureueng inong-ureueng inong matang neuheun hai, gata na taseubayang, lakoe peue na seubayang?" Hana geutanyong. Nyang peunteng tanyoe mak beuna seubayang. Seubayang nyang pakriban Teungku, seubayang nyang didasarkan ilmu aga, beuna seubayang mak. Nyang peunteng beuna neuseubayang, droeneuh beuna neuseubayang. Bèk lé, na neuseubayang peue hana ilèe? Meunyoe neupeugah na neuseubayang, keuneuk tanyong bak droeneuh mak, neuciteuôt sigoe beuraya. Nyoe nyang jak malam nyoe, nyoe mandum na beuet ka nyoe. Na beuet seubayang nyang beutôi, seubayang nyang na ileumèe ka nyoe mak. Mangat beutôi seubayang, mangat sah seubayang, lam seubayang na rukon ka nyoe mak. Rukon 13 padum boh? Rukon 13 padum boh? Rukon seubayang 13. Rukon 13 geubagi? Rukon seubayang geubagi? Rukon seubayang 13, rukon 13 geubagi? Geubagi lhèe. Rukon 13 neuturi mak? Rukon 13. Pertama niet, dua berdiri, lhèe takbir, rukon tabaca, peuet Fatihah, limong rukuk, nam i'tidal wahé Teungku, tujoh taduek antara dua, tujoh sujud wahé Ummi, lapan taduek antara dua. Nyoe, na teuingat ilèe? Oh, na teuingat ilèe? Rukon seubayang 13. Rukon 13 geubagi. Nyang pertama mengucap dua kalimat nyan ka carông. Nyan meunyoe nyan jawaban ka jijaweueb ka habéh nyan. Berarti meuri na beuet carông droen berarti. Nyan rukon Islam hai mayok hai. Nyang pertama rukon qal. Nyang keudua rukon qau. Nyang keulhèe rukon fi. Nyoe beutaturi. Beutôi seubayang droeneuh, beutôi rukon droeneuh, maka beutôi seubayang droeneuh. Nyang peunteng droeneuh beuna seubayang. Soal lakoe hana geuseubayang, hana urosan geuta. Teuma na ureueng inong mata neuheun meunoe geukheun, "Ai Teungku, pane ék taeu teuma Teungku meunyoe kamoe na meuseubayang gobnyan hana geuseubayang, seudangkan gobnyan peumimpin dan gobnyan pih hawa lôn Teungku kon. Lôn singoh kon ka lam syeuruga kareuna na lôn seubayang. Teuma ilôn kon hawa lôn cit Teungku, lakoe lôn beulam syeuruga, gobnyan beusapat ngon lôn. Ilôn Teungku kon hawa lôn Teungku kon adak teukeudi sigoe-goe kumupép-pép. Nyan tujuan lôn kumupép-pép Teungku, tujuan lôn gobnyan beugeuseubayang. Tujuan lôn gobnyan beugeuseubayang, beumeusapat lôn ngon gobnyan lam syeuruga." Nyoe nyan tujuan droeneuh mak? Oh, nyoe nyan tujuan droeneuh. Tujuan droeneuh mak mulia, tapi cara salah. Geutanyoe kadang ladôm galak teuh, tujuan beutôi-beutôi göt, tapi cara salah. Kiban cara salah ladôm na nyang model ureueng inong tunyok lam mata lakoe. Poh lakoe, meukeunah lakoe mantong. 17 thon ka tameukawen, meusigoe tan seubayang, lagèe bui neupeugah droeneuh. Ka na ladôm ureueng inong lagèe meunoe mak? Hah? Ka na model ureueng inong lagèe meunan? Bèk ilèe nyang lôn peugah neukheun bui keu lakoe mak. Bèk ilèe nyang lôn peugah neukheun bui keu lakoe. Dum hana neukheun teupeu mantong keu lakoe mak. Walau neuéh lakoe neuh lagèe nyan gura, hana neukheun teupeu. Tingkat masam muka mantong keu lakoe mak. Babah tincu lagèe babah tikoh teng. Droeneuh mak nusyut. Ka na model watèe geuwoe lakoe, sigoe-goe geubri saleuem lakoe göt, keudéh geutok-tok pintoe lakoe. "Assalamualaikum, Cok Adé." Ka na mak, ka na mak. Geutanyong lakoe pakon meunan babah gata. Ka na babah sigoe-goe tincu lagèe babah bui ka na. Nyan lam seukutika droeneuh mak nusyut. Ureueng inong nusyuz gugur nafakah. Ureueng inong nusyuz hana wajéb lé kamoe bi nafakah. Lam siuroe nyan, meunyoe droeneuh hana lakée meu'ah bak lakoe, nyan droeneuh lam siuroe nyan hana wajéb lé kamoe bi eumpeuen takue. Ureueng inong nusyuz gugur pakaian. Lam sithon kamoe ureueng agam wajéb meubloe pakaian keu droeneuh ureueng inong lam sithon dua, satu 20. Ya, nyang satu 20 nyang cekak takue lakoe nyan. Lam sithon dua boh mak wajéb kamoe jok. Tiga mak neupeutinju babah droeneuh keu lakoe, gadôh saboh bajée. Tiga tinju. Dua ga tinju. Habéh. Maka bék nyang pép-pép ka ladôm na uroe nyoe dua lakée meu'ah. Na nyang model ureueng inong uroe nyoe taloe BH ka lagée taloe tima. Hana geugantoe-gantoe lakoe. Nyan bék laju bagah-bagah peusalah lakoe. Ci cép-cép, ci introspeksi diri, ci pike-pike. Padub ga na tinju babah keu lakoe. Siga neupeutinju babah mak nyang tuan peumulia. Gadôh saboh pakaian. Dua ga tinju, dua boh gadôh pakaian. Maka senantiasa tanyoe ureueng inong, walau memang kadang ingin takeuneuk yue bak lakoe, beu deungon cara nyang gét. Kiban cara nyang gét, maka geupeugah, geupeurunoe mak tanyoe Nabi. Hai, kiban geupeurunoe lé Rasulullah, meunyoe peureulée beudroh lam rumoh tangga, meunyoe peureulée meuyue keu lakoe, meunyoe peureulée peugah keu lakoe dan peureulée tundok lakoe keu geutanyoe, neupeugah mak lé Rasulullah, cara jih untuk hadapi ureueng agam na dua peue. Peue teungku dua peue untuk tundok ureueng agam, untuk geudeungoe haba geutanyoe lé ureueng agam. Peue teungku, nyang peurtama, cara hadapi ureueng agam deungon cara leumah leumbut. Leumah leumbut pakiban teungku, lagée leumah leumbut malam phon lheueh neumeunikah. Na teuingat neuh? Oh, na teuingat neuh? Ka bék lé, kadang hana neumeunikah, ya. Na teuingat neuh watée lheueh neumeunikah jameun, ci mak nostalgia. Aci riset keumbali lé sigoe keu 20 thon nyang ka u likot, keu 40 thon nyang ka u likot, yoh masa phon malam neumeunikah. Na teuingat neuh? Oh, di Allah, watée malam phon lheueh meunikah nyan cukup romantis ngon lakoe. Lheueh mumat jaroe malém, meuseubab uroe mumat jaroe malém, geumumat jaroe malém ayah droeneuh ngon lakoe neuh. Neukheun lé ayah, "Lôn peunikah aneuëk ulôn keu droeneuh deungon jeulamé 10 manyam méuh." Geuteuôt lé ureueng agam, geuteuôt lé lakoe droeneuh, "Lôn teurimong nikah aneuëk ayah keu ulôn deungon jeulamé 10 manyam méuh tunai." Lheueh kheun tunai seunang luar biasa, geucukéh lé ureueng agam akan tanyong ureueng inong. "Dek, oh dek, anteuk malam abang woe beuh." Ureueng inong malée geuh, ureueng inong jameun mak sambil geucok teuleukoh, mantong geucok jilbab geutôp muka. "Adak jeuet bang, bék eunteuk laju bang, hai malée adek ngon ayah. Masak malam phon jua bang woe malée deungon teungku imum." Alah hana mampu lé pih kah ayah keu jameun malam phon tiga woe. Pokok jih eunteuk malam abang woe ju nyan. Alah hai abang hom keuh hai kiban lôn keuneuk peugah teuma lôn malée-malée lôn bang. Meunyoe ka keuneuk woe ka keuh. Nyan watée geuwoe linto malam phon, meusti contoh droeneuh sinoe mak. Droeneuh sinoe i Matang Neuheun lakoe ideh Yalu Cung. Geubeudôh lakoe neuguwoe malam phon. Nyan teuguwoe linto malam phon, nyan tanyoe ureueng inong mak tuan lakée meu'ah bék lé. Adat ureueng gampông Matang Neuheun sinoe. Nyan adat tanyoe ureueng inong, watée guwoe linto malam phon, lakoe tuan lam malam phon, tabibu lakoe mak lam kama peue i dapu. Halo, lam kama peue i dapu? Peue ka soe kah lam kama, peue ka lheueh kawen keuh? Bak ma ku kutanyong. Lam kama kayém mak? Lam kama, lam pelaminan, peue keuh nyan, lam prasmanan lom, lam tabak, ya kan? Nyan teuguwoe lakoe geutok-tok pintoe lakoe geukheun lakoe. Trok lakoe lam kama, tapeuduek lakoe geukheun lé ureueng inong. "Bang, bang, bu ka lheueh adek peusiap. Peue tapajoh bu ilée atau?" Ureueng inong jameun malée geuh. Geuteuôt lé ureueng agam. "Hana peue hai dek, tapajoh bu ju ilée bu kana." "Oh, gét bang. Ka keuh meunyoe meunan tapajoh ju bu." Geuboh lé ureueng inong, lheueh geuboh, geupeuab lom. Oh, di Allah, kok romantis malam phon. Nyan panggilan pih mantong panggilan sayang, my lovely, my honey, my husband. Malam phon, na nyang panggilan papa, na nyang panggilan abi. Aduh, na nyang panggilan beb. Macam malam phon, cukup romantis. Nyan watée geuboh bu keu lakoe, lheueh geuboh bu geupeuab lom. Bék lé, bék lé, bék lé. Aci tunyok jaroe ureueng inong nyang hana peuab bu keu lakoe malam phon. Ah, meuri bandum na, kayok meuri, meuri bandum na. Ada lakoe pih teuheh geukhém lam keulawan geukheun, "Ikei jameun ipeuab si." Bandum tanyoe mak sambil tapeuab bu keu lakoe. Nyan meunan tapeuab bu keu lakoe, geuab di lakoe. Watée geuab di lakoe, ro keunoe bak abah lakoe sineuk bu. Nyan watée ro bu bak abah lakoe, peugeukeuen lé ureueng inong matang neuheun. "Abang, nasinya bang udah tumpah tuh di pipi. Sini biar adek sapuin." Oh ya Allah. Malam phon. Meunan lheueh na sinyak saboh dua lhée boh sapo. Meunan lakoe ka na sinyak dua lhée boh sapo, tée lakoe seumajoh ro bak abah lakoe peugeukeuen lé ureueng inong, "Hai, seumajoh bék lagée asée meuli." Nyan hana lé, nyan hana lé, nyan romantis ka igeuthée lam pageue. Nyan bulan-bulan madu ka ijak lah laén, hana lé, hana lé, bulan madu ka igeuthée. Meunyoe ka igeuthée bulan madu, ka itamong bulan karu. Meunyoe ka itamong bulan karu, kipah angén ka ipo, kipah angén ka meusayeueb. Kosmos ka bagai ipo rapido likot. Nyan hana lé. Hana lé, nyang ka bahagian model aneuk ka na lhée boh sapo. Nyan bagian peugah abang lakoe pi ka alah mak eu. Model hôi lakoe, "Hai eu!" Peue hai eu? Neupiké nyan cara ma neuh. Adak lakoe ka lhée boh sapo, adak lakoe ka 15 boh sapo, teutap beuromantis jih ngon lakoe. Teutap meuteue walau lakoe turoe nyoe teutap eu umu lakoe ka 80 meuteue. Ka tuha lakoe, teutap mak panggilan lagée jameun, "Sayang." Oh di Allah, kamoe-kamoe nyang tuha mak mantong neutem hôi sayang lé droen. Nyan kon keumiak peugah tuha lakée meu'ah. Meuteue teutap geng kuimu mipak éh, nyoe dub nan tuha geuh meuteue. Tahôi lé geutanyoe sayang, nyai kamoe ureueng agam kon keumiak peugah mak bulée bulée kudok mui beuda, meukot-kot meuhana moho tingan meuheuheuheu. Meunyoe ihôi sayang lé peurumoh. Teuma geuteuôt lé ureueng inong mata neuheun, "Hai Teungku hai, hana mungken lé tahôi sayang. Aneuk ka 10, tucoe ka 15. Tahôi sayang ideungoe tucoe, ikheun tucoe, yeh nek ka geumeucewek lom." Nyan cara bak geutanyoe, kan jeuet tapakek meuteue cara nyan dalam kama idih. Nyang lôn keuneuk peugah putra mak, cara beuleumah leumbot, beugöt. Kiban beuleumah leumbot, meuteue contoh singoh tuadan, nyoe neupraktek, singoh suboh praktek. As-salatu khairum minan naum. Kiban Teungku cara tapakat lakoe? Beuromantis. Neugusuk mak bak tapak aki lakoe. Sambil neugusuk bak tapak aki lakoe neusah. "Abang, sayang, bangun sayang. Udah subuh sayang, salat yo." Hai tanyoe i kota, bahasa Indo lah, kayo. Lam kota. Kampung Cerape wok ten tinggai nyoe. Neupeugoe lakoe peugöt. Hai Teungku ka hék tagutuk-gutuk bak tapak aki hana jaga geuh. Peuék bacut teuk mak gutuk bak boh putih. "Abang, sayang, ayah, neubeudôh ayah ka suboh ayah, taseumbahyang ya." Hai Teungku ka hék tagutuk-gutuk bak boh putih hana sijaga geuh. Peuék bacut teuk gutuk bak boh pha. Hai bak boh pha lakoe teuh. Sambil neugutuk neukheun, "Abang, sayang, bangun sayang, udah subuh sayang, salat yo." Hai Teungku ka hék tagutuk-gutuk hana sijaga geuh. Nyan meunyoe éh nan manyang ka neugutuk hana jaga geuh, ka jeuet éh nan bék lé neupeuék. Kutakot meunyoe neupeuék, enteuk kan jaga geuh nyan, jaga pula éh rayeuk masalah. Beudôh droeneuh mak jak u mon. Beudôh droeneuh mak jak keudeh bak WC jak tueng seubayang. Tueng seubayang droeneuh, beudôh jeuet jak tueng seubayang, lôn neutueng seubayang droeneuh. Neuseubayang lé droeneuh mak. Gobnyan bah meunan beucogroe ginan hana urusan. Beudôh jih idon, seubayang jih idon. Lheueh neuseubayang idon dua rakaat, neueu mantong teungeut geuh. Nyan meunyoe neueu lakoe neuh mantong teungeut lheueh neuseubayang, neuduek mak beutimang ngon ulée lakoe neuh. Neuduek beutimang ngon ulée lakoe. Bék neugeuduek ulée lakoe. Neuduek beutimang ngon ulée lakoe, nyoe inoe ulée gobnyan, inoe neuduek droeneuh. Neuduek jih ikeue lakoe neubaca mak. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Brat teukeujot lakoe. Geukheun lakoe, "Hai! Soe meuninggai dak baca Yasin?" Neuteuôt mak teutap ngon leumah leumbot neuteuôt, "Bang, ka göt hék bang lôn pugoe bunoe kon hana jaga neuh. Ka göt hék lôn gutu-gutu hana jaga neuh, lôn pike ka meuninggai neuh lôn baca Yasin." Nyai kamoe ureueng agam mak pasti, kamoe leumoh pasti, kamoe meuteuôt. Aduh dek, aduh my darling. Luar biasa cintamu ternyata tidak ada sedikit pun kurang kepada diriku. Tak kusangka, tak kuduga. Ternyata kau begitu setia kepada diriku. Gohlom meuninggai lôn, Dek, mantong udeb ku, tapi ka tem baca Yasin. Meunyoe bit meuninggai lôn, sang leubeh bak Yasin ka tem baca. Kalau begitu, Dek, aku benar-benar mencintaimu. Aku akan selalu mengutarakan padamu. Aku akan selalu mengutarakan cinta kepadamu. I love you forever. Mwah. Tuboh-tuboh mak romantis bila mana tapakai cara lemah le. Hai Teungku, kalau tapakai cara lemah lembut, ka lheueh gét tapeugah haba. Hana sigoe pakoe. Hana urusan. Pakai cara yang kedua. Peue Teungku cara yang kedua? Senantiasa hadapi suami dengan ie mata. Mak, sambil peugah haba ngon lakoe, neumo. Inoe gampông Matang Neuheun klik mo atau kiban? Klik. Sambil peugah haba ngon lakoe mak neuklik. Meunyoe kheun ureuëng Aceh Timu sinoe berarti sambil klik, peugah haba sambil klik. Meunyoe kheun ureuëng Aceh Utara sambil klik cit. Meunyoe kheun ureuëng Aceh Pidie sambil mo. Meunyoe kamoe ideh Matang, kamoe ideh Bireuen meukheun sambil menangis. Hai kamoe kota, menangislah. Awak droeneuh inoe klik mo nyan hom neuh. Watée neupeugah haba ngon lakoe beusambil neuklik mak. Neukheun bak lakoe. Ayah, 17 thon ayah tanyoe ka tameunikah dua. 17 boh sinyak ka tanyoe dua ayah. Meusithon hana tapeubrée ayah. Alhamdulillah uroe nyoe 17 ka awak nyoe ayah. Lôn ayah hana lôn harab rumoh raya bak droeneuh ayah. Lôn ayah hana lôn harab intan berlian bak droeneuh ayah. Lôn ayah hana lôn harab rumoh lagak bak droeneuh ayah. Lôn ayah hana lôn harab moto lagak bak droeneuh ayah. Nyang lôn harab tipu sagai bak droeneuh ayah. Awak that lôn ayah singoh tanyoe beumeusapat dua lam syeuruga ayah. Maka lôn mohon bak droeneuh ayah, beuneuseumayang ayah, supaya tanyoe singoh beumeusapat dua lam syeuruga. Neuseumayang ayah, nyoe keuh sagai pinta lôn bak droeneuh ayah. Lôn mohon ya, lôn meugadée ayah, neuseumayang ayah. Makin raya neuklik, makin raya neumo, makin leumoh kamoe ureuëng agam. Nyan meunyoe hana patéh singoh saboh praktek. Meunyoe ka neuklik, nyai kamoe ureuëng agam pasti meuteubiet. Ureuëng agam meunyoe tanyoe ka taklik mak, nyai tanyoe meunyoe ka taklik, ureuëng agam geuteubiet, nyoe peue kon. Meunyoe ka geuteubiet, ho geujak Teungku? U meunasah, u masjid. Geujak seumayang. Maka senantiasa, nyang lôn keuneuk peugah putra mak, tetap yang pertama, beuna sembahyang. Karena hina that Teungku meunyoe hana seumayang. Cukup hina, dub na hina Teungku meunyoe hana seumayang. Meunurot neupeugah dalam kitab mak, peue neupeugah? Na nam boh jeuneh binatang nyang cukup hina di donya. Na deungoe beugét. Na nam boh jeuneh binatang nyang cukup hina sinoe di donya. Na nam boh binatang nyang cukup hina sinoe di donya mak. Na nam boh binatang nyang cukup hina sinoe di donya. Lam kitab peue Teungku neupeugah? Lam kitab Safinatun Najah. Nyoe kon karangan lôn. Enteuk keutanyong bak gurée. Lam kitab Safinatun Najah, nam boh geukira binatang nyang cukup hina. Toh Teungku nam boh binatang nyang geukira hina sinoe di donya? Nyang peurtama nyang geukira binatang hina. Putra Teungku, nyang peurtama sekali bui. Nyang phon? Babi, bui. Nyan binatang hina inoe donya. Nyang peurtama bui geukira binatang nyang paleng hina. Nyang keudua nyang geukira binatang nyang cukup hina sinoe donya, asèe puong. Kon asèe. Meunyoe asèe hana hina. Nyoe nyang na pungo. Asèe pungo keunan. Nyang asèe nyang bagian hana meusapeue-sapeue pih ka igroh keunan. Nyan asèe pungo geukira binatang hina. Meunyoe asèe biasa hana hina. Asèe pungo geukira hina. Nyang keulhèe, nyang geukira binatang nyang cukup hina, putra Teungku, ureuëng murtad. Nyan binatang cukup hina. Binatang nyang paleng hina, murtad. Ureuëng murtad geukira binatang hina. Nyang keupeuet, binatang nyang cukup hina sinoe donya, ureuëng kafé. Binatang hina. Nyang keulimong, binatang hina, ureuëng meuzina ka lheueh meukawen. Ureuëng meuzina ka lheueh meukawen. Peurumoh droe ka na, lakoe droe ka na, mantong ikarat ngon peurumoh gob, mantong ikarat ngon lakoe gob. Zina muhsan. Nyoe ureuëng nyoe geukira binatang hina. Ka limong? Nyang peurtama bui, nyang keudua asèe pungo, nyang keulhèe ureuëng murtad, nyang keupeuet kafé, nyang keulimong, putra saya lôn peugah, ureuëng meuzina. Nyang keunam, binatang nyang cukup hina sinoe donya, itulah mereka yang meninggalkan sembahyang. Ureuëng nyang tinggai sembahyang, nyoe geuanggap binatang nyang cukup hina. Maka Nabi pernah neupeugah, na riwayat nyang mengatakan, ureuëng hana seumayang ibarat lagée bui tuha, binatang yang cukup hina, itulah mereka yang meninggalkan sembahyang dengan sengaja. Maka mak ayah tuan peumulia, senantiasa yang pertama, mangat mudah tamong syurga Allah, beuna sembahyang. Yang kedua, mangat mudah tamong syurga Allah, senantiasa beuna puasa. Nyoe puasa mak dikeue teuh, nyoe puasa di hadapan mata, bulan Ramadan sudah di hampir tiba. Kemudian yang keulhée, geubi pahala, geubi nyang luar biasa, sehingga tanyoe tamong syurga Allah. Beuna amalan nyang keulhée. Peue teungku, senantiasa tanyoe ureuëng inong beutatem jaga kehormatan, jaga aurat. Ini merupakan jalan untuk bisa tembus tanyoe dalam syurga Allah. Yang terakhir, yang keupeuet, tanyoe ureuëng inong mangat bagaih tamong syurga Allah. Jeuet tatamong melalui jalan tol, senantiasa tanyoe ureuëng inong beutatem khadam lakoe, beutatem peumulia lakoe, beutatem peuteunang lakoe. Karena meunyoe tatem peuteunang lakoe, pahala neubi lé Allah luar biasa. Tanyoe ureuëng inong ibadah nyang cukup rayeuk, nyoe keuh ibadah meunikah. Hai, mak, nyoe mangat na peue neupuwoe biôk mantong. Mangat na peue neupuwoe, tuan lakée meu'ah. Dubna teungku pahala talayani lakoe, neuci kalon keunoe. Nyang gohlom kawen, meugah-bagah meukawen. Karena geupeugah Nabi, supaya tanyoe bagaih tamong syurga Allah, jalan yang pertama adalah dengan menikah. Dubna pahala teungku talayani lakoe, droeneuh ureuëng inong neuwoe siat teuk, trok u rumoh, neuseudiakan ié saboh glah keu lakoe, tanpa diminta, hana geulakée, tugaih droeneuh pasoe ié lam glah, peuduek bak meja. Tugaih droeneuh pasoe ié lam glah, peuduek bak ulée éh. Na geujieb, hana geujieb, hana urusan geutanyoe. Saboh glah ié mak neupeusiab keu lakoe, tanpa geulakée lakoe, geubi pahala lé Allah, ka lagée neuseumayang 1000 rakaat. Mangat. Oh, mangat. Kutanyong bak droeneuh ureuëng inong, ék mak seumayang simalam 1000 rakaat? Ék mak seumayang simalam 1000 rakaat? Bék ilée nyang 1000 rakaat, 20 rakaat seumayang tarawih pih alah mak eu. Nyoe peue kon? Saboh glah ié tapeusiab keu lakoe mak tanpa geulakée, geubi pahala lé Allah lagée ka taseumayang 1000 rakaat. Saboh glah ié. Nyan barô saboh glah, paki meunyoe saboh drom. Ai saboh drom tasiab ié keu lakoe untuk geumanoe kah. Ya kan? Nyan barô saboh glah sidubna. Mak geubi pahala lé Allah, teukeudi geuwoe lakoe, teukeudi droeneuh na lakoe di rumoh, sigoe mantong neutem com lakoe kareuna Allah, sigoe com. Oh, siuroe sigoe com mantong. Dubna pahala geubi lé Allah teungku, sigoe neutem com lakoe, geubi pahala lé Allah, lagée ka neucom 1000 goe Hajar Aswad. Na mangat. Oh, na mangat jeuet keu ureuëng inong. Tugaih teugoe lakoe dong bak babah pintoe. Muah. Lakoe droe bék lakoe gob. Sigoe tacom lakoe geubi pahala lagée 1000 goe com Hajar Aswad. Hai mak, neutuwa lakée meu'ah. Droeneuh uroe nyoe, nyoe nyang na sinoe. Na ka pernah neujak u Arab neujak com Hajar Aswad? Oh, na ka pernah neujak u Arab neujak com Hajar Aswad? Meunyoe gohlom mak, woe siat teuk u rumoh, pat Hajar Aswad nyang ka na, hajar. Pula meunyoe teukeudi lakoe ti itam, oli itam botak lom. Dua ho tingat teuh. Nyang peurtama tingat teuh keu Hajar Aswad, nyang keudua tingat teuh keu batée jrat. Nyang pokok, muah. Pahala mak luar biasa. Tuan lakée meu'ah hai. Oh, meuseu kadang droeneuh na raseuki neubi lé Allah neukeuneuk jak u Arab. Neukeuneuk jak u Arab, neukeuneuk jak com Hajar Aswad, neutawaf mak Ka'bah. Tuan lakée meu'ah. Hai, neutuan lakée meu'ah. Meunyoe reutak droeneuh uroe nyoe mak, tapi nyoe dengan izin Allah beuh. Nyoe kon berbicara kudrah, nyoe kon berbicara tauhid. Meunyoe uroe nyoe takalon adat mak sideh i Arab, uroe nyoe takalon adat ideh Arab, jangankan takeuneuk com nyan Hajar Aswad, sang meutamat Ka'bah han meurumpok. Jangankan tacom. Hai Teungku, pakon tuan peugah meunan? Peue kan teupeue droeneuh, peue ka lheueh pernah neujak? Lôn baroesa lam buleuen puasa mak. Lôn beurangkat keudeh u Arab sidroe lôn. Hana lôn pakai travel-travel, hana kujak ngon travel lôn. Hana lôn jak ngon travel, pakon? Karena meunyoe lôn jak ngon travel nyoe, hana mangat ngon travel jih. Lôn jak ngon travel jih, hana paih ngon travel jih. Travel jih gurée, travel jih teungku tu. Tinggai lôn cok keusimpulan lôn beurangkat sidroe, sidroe lôn jak mak. Man keubeutulan lôn jak baroesa lôn tuan ipeutreun kapai deh di India. Lôn kalon nyoe ka kon u Arab sang nyoe, ureueng cukôp raya-raya itam-itam lom. Ipeugah haba pih geumeurit gali parit, gali parit, gali parit that. Hai lôn pih lagèe haba nyan jeuet lôn sikrek dua, walau awaknyan pih mumang, ilôn pih hana kuteupeu. Nyang pokok tiba-tiba ilôn transit keudeh di India, Delhi di India. Lheueh nyan barô beurangkat lom keudeh u Jeddah, u Makkah Al-Mukarramah. Treun di Makkah, mak, lôn jak u Arab. Malam nyan, trok lôn keudeh u Arab, mak, tuan lakèe meu'ah. Trok lôn u Arab, trok u Makkah lôn malam nyan, poh 1 malam. Poh 1 malam trok lôn keudeh u Arab, lam buleuen puasa, sigohlom puasa. Mantong uroe keuneuk-keuneuk mameugang inoe. Gohlom puasa. Trok lôn malam poh 1 keunan u Makkah. Meunan lôn kalon Makkah, mak, ureueng meujuta ureueng. Hana teuneuk-neuk ureueng. Ikheun lé rakan ulôn tuan, nyoe droeneuh ka lheueh neusok bajèe ihram. Droeneuh, jinoe payah neujak tawaf ilèe. Kheun ngon lôn siap, iba lôn jak tawaf. Sabab tanyoe kan uroe nyoe tabeuet sagai, praktek hana. Kamoe-kamoe nyang beuet uroe nyoe, nyoe meubeuet sagai, meupraktek gohlom. Artinya, meunyoe gohlom tajak keudeh hana teu'oh. Hana teupat pai duek Hajar Aswad, hana teupat nyoe rukun Yamani, hana turi. Teuma teuka trok keudeh, ka lheueh tapraktek nyan ka tateu'oh, ka mudah. Keujeuet nyang cukôp hék teungku geusurah nyoe keu bah nyoe. Bah, jak u Arab. Geupeugah na, geujak tan, nyoe cukôp hék teuh. Lagèe ureueng peugah bah meukawen, droe gohlom meukawen, pane geuteu'oh rasa. Nyoe surah meutu contoh. Meunan trok lôn keudeh mak lôn kalon. Lôn keuneuk watèe nyan ipeutawaf lôn lé ngon lôn. Watèe ipeutawaf mak ureueng meujuta, padahai ka poh 1 malam. Maken poh 1 malam, maken poh 2 malam, maken ramé ureueng, cukôp jai manusia. Jangankan takeuneuk com nyan Hajar Aswad mak, meutakeuneuk mat nyan peue kheun, meutakeuneuk mat Ka'bah kara-kara hana meurumpok. Nyoe dub raya panyang lôn hana rumpok com Hajar Aswad. Meunyoe droeneuh ubé-ubé pion ureueng kai tinggai geuih segala ada warak. Lôn mak watèe saat nyan karena kebetulan sibuleuen lôn sideh. Alhamdulillah, walau hana lôn rumpok com Hajar Aswad, lôn rumpok raba deungon kudrah iradah Allah, lôn rumpok mat sagai mak, nyan sagai éh mat. Ureueng inong bèk ilèe geukeuneuk peutoe Hajar Aswad. Barô éh geukeuneuk peutoe Ka'bah, ka ikôt ih lé awak Arab. Hai kon ikôt ih secara sengaja, kana ikôt ih meutulak-tulak pulau awak India nyan. Awak-awak Bangla nyan cit keureupang-keureupum buet, cit keureupang-keureupum that ju buet. Maka oleh sebab karena demikian, tanyoe ureueng inong geubri mudah lé Allah. Hana hék, hana suwah tacom Hajar Aswad, pat di rumoh kana Hajar Aswad, silahkan hajar. Maka mak ayah tuan peumulia, senantiasa beuneutem peubuet sebagaimana perintah Rasulullah, senantiasa beuna seubayang, beuna puasa, jaga aurat, beutatem khadam lakoe. Maka oleh sebab karena demikian senantiasa udeb lam donya, inti daripada haba tuan peugah bunoe beuna ileumèe agama, supaya geutanyoe seulamat udeb donya dan akhirat. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Inti haba ulôn tuan peugah malam nyoe, neujak judum ho, neuduek judum pat. Ingat keu uroe pagée, ingat keu uroe akhirat. Ureueng tuha jameun mak pernah neukheun, kiban neukheun, neudeungoe ulôn tuan. Taja-taja geutanyoe taja, taayôn tapak sinoe lam donya, tadu-tadu geutanyoe tadu, bèk sampoe gabuk tataubat hana. Beudôh-beudôh mari tabeudôh, watèe suboh bèk lé lam tika. Taseumbayang, beudôh taseumbayang, bèk gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawa, wahé cut kak, rangkah ho neujak ibadat beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak, dalam tanoh cak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh cak, nyan igoe perak hana lé guna. Intan berlian, gunong deungon gli, moto BMW, pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto biku, kapai ngon jalo tinggai seumua. Moto mu ngon moto buso, ubena moto sinoe lam donya. Moto-moto, ubena moto, hana tapuwoe u alam baqa. Maté-maté geutanyoe maté, Tuhan neupeucre nyawöng ngon tuboh. Ban ka maté, hana arti lé, péng bak BPD umong ngon lampôh. Taék u glé teungku tajak keu ie geuh, piléh nyang kreueh-kreueh keu goe kawé. Hana guna cantik teuga beuhe deungon ceubeuh, keu seuneulheueh geutanyoe maté. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.